Dita Hasuto. Dita ringsada sa Jongjong. Jongjong kita Jongjong. Cek. Oras mali hamuna. Salut na orang dulu lah Raja Barpau. Jongjong mahita. Mali hama patulang kami karena tulang kami doon na otak mo na salut na. Di hamo baru namin mga ada di hamo masyalo kapar bus spirito din na buat di ulah-ulata. Mga dari hamo majalo ka perbué, na buat hula-hula ta. Oras madi hamo katulang. Do kana tulang kami sa luna. Sehat maka tulang udul mahmud siamun pintu masuk ke gedungan saya kehaluan di gijang masuk mahmud udul jalo hamudeke bani ulah-ulata jalo hamo kapar bue pirnai wani laulata oras mahria mau hula-hula nami kapatulang kami na tulang Raja Barpau. Udul mahamutu siya mula siya mo namin ka tulang doa karena tulang kami doa di otak muna. Jadi Sony pak katulang maskop siya kan. Gabe jala horas amang guru. Jadi mangido kami tu hamo raja ni hula-hula namin. Alamat jauhon orang hula-hula nama kita. Molo tujumulo besok kami jo. Mangido makan biar teh. Gabe jala horas hula kau amang guru. Oke, mau lihat madi hamu. Jadi sok ni madi hamu baru nami bere nami. Asa bere kamu jo sudah salut na orang hula-hula ta. Hula-hula si mamora siap bona dulu sanggul. Tulang lubat toruan siap litong di huta. Bona tulang lubat toruan siap si pultak. Tulang robot aritonang siap tarutung. Hula-hula na marah-marangi. Lubat toruan siap si pultak. Silain siap silain. Lubat toruan siap si borong-borong. Si mamora sian sosor goting. Pangaribuan siap lagu woti. Baik kamu buah-buah. Akaboru molong ngasih kop nasida. Asarohi tamanomo-nomo. Wah, di belakang kamu.
na sida. Nunga. Dang dope. Jadi pabuhamo baka parhubas nami. Lo mamasuk tujolo lebih kurang 20 meter asa taroy tama na muna manong nang pala pada badaw. Pabuhamo to na sida te. Jalan kaboro na martugas sa satori para dedek na sida disebut na sida saluna. Oke, baik kamu bawa botok Kanada. Saula ngai hujau ho kami orang hula-hula. Hula-hula si Mamora, sia dulu sanggul, tulang lobat toruan, sia litong di huta. Bona tulang, lobat toruan sia si pultak, tulang rorobot, aritonang sia tarutung, hula-hula na maranggi na martindodohon, lubot toruan sia si pultak, silai sia silain, lubot toruan sia si borong-borong, si Mamora sia sosor goting, pangaribuan sian lagu boti. Pabuhamu ma molong atau kenano molong si kop asaro hitam mono-monomo. Adihita hasuton. Agak maju sesotik. Alai dak pola do. Ate. Amang parmusik kami. Naing manunguna mo harori hula-hula nami mami. Baik kamu mabusik na kabar to si. Olete. Kamu salut na orang hula-hula namin. Jadi
jalo hamo akapar buepiran non ay bona hula ulata las mangiu anon patudo hamo hudulan di sude horong hula ulata. Ora semangka tulang kakana tulang kami. Las patur hamu mahuduran di sude orang hula hulata. Semangka tulang doka na tulang kami. Laos patur hamu hudulan ni sude horong hula-hulata. Sian horong nababan. Hudulan tu hula-hulata sian horong nababan. Sian Anginami paparan ni Huta Julu paparan di Hatulian Huta Julu batu dahamu inganan yang kita siap Huta Julu batu dahamu inganan sian kita Huta Julu.
Saulak ngamu jo hulo kami horang hula-hula sia paranak. Hula-hula si mamora sia dulu sanggul. Cek. Tulang lubot toruan sia litong ni huta. Bona tulang lubot toruan sia sipultak. Tulang robot aritonang sia tarutung. Hula-hula namar tinudohon. Lubot toruan sia sipultak. Silain sia silain. Lubot toruan sia si borong-borong. Si mamora sia sesorgoting. Pangaribuan sia laguboti. Molo tu ngarong ngopi hamo na somaso akatulang. Natulang mangara di hama jo hamo. Alay molo suadong be nungasiko be mau liate mari romona. Di hamo baru nami bere nami. Patu di hamo hudulan tu horeng ula-ulata sian horong nababan. Jadi alanu ngasikop sia kami akatulang. Puasa time aja pertikiat tok tuh Mau lihat mah Raja di Boru. Kami pe neng ma manggido pertikiat tuamu amang boru. Asa huwa udah ku kami jo hula-hula nami. Oh, Saluna. lo kamu makan Pertikiat tulang. wak hai ma jo. Dihamu na uparsang api hami. Hula-hula nami do tulang nami. Hula-hula nami raja isi lain. Tulang ngami rajai silain. Bona tulang ngami rajai matodang. Tulang roro nami rajai pangaribuan. Tatabi dihita hasuton. Isom meta lao manom hulu lata. Hasuton. Isom meson son. Sanon. Sudah mahamu, hasuton. Cek. Patudu hamu hudulat tu anggita Saulang ayo korahami. utajulu. Dihamu na uparsang api hami, hula-hula nami do tulang kami. Tong ma di jonok Hula-hula tulita. nami rajai silain. Tulang kami rajai silain. Bona tulang kami rajai matodang. Tulang roro nami Patudu hamu hudulat di nasida. Dohot hula-hula Di utajulu. Rajai Paparannya puha tulian. Rajai matodang, rajai silain. Rajai si manukalik. Rajai melon banti, rajai gultom. Dohot hula-hula nama jai, rajai sinaga, rajai si hobing, rajai takka. Raja nami tulang nabasa. Neng ro mahami lau malumamu, molo nong marade dohamu. Dihamu boru nami, patakat cawu majo, orang hula-hulata. Beha, nunga, rede asida. Raja nami tulang, dang makurangi sisangamu molo tupe, sisa halima jako kami. Beha boru nami, mau lehate. Dihamu amang batara gurubdul. Naeng manom ula-ula nami mahami. Baik kamu majolo, godang panomu-nomu nauli. Gabi Raja Nami Gabi. gabi. Salo dek kita. Waro. Oras. Tetapi bolon. Raja si Manulang, ako Manulang. Beha boru nami, Raja Manulang. Lima halako. Jadi tu akan poso ate. Asa lihat kamu jo hudulan tu anggita utajulu paparan ni hatulian. Lebih kurang lima nasida. Di soma nasida. Amang boru nami si Manulang. Sudah umur Patak so. cabujo, Soma so. orang ni hula-hula do tulakta. Bolo nong mga rade do asida, asa roh hami manongunomu. Beha. Sama jom. Adang.
akan merasa poso boy maju. Ate. Enggak apa-apa. Berdua terus. Semangat. Berdua sama tuaku. Ada Pak. 5. BH Borunami. Kamu buah-buah. Masuk masuk. Non. Sana naik. BH di Hambu Borunami. BH nga. Mau lihat di Hamu amang Batara Kurumudul. Nang Borha Mahami mau namuno hula-hula nami. Asabek kamu majo kodang na hobartusi. Mau lihat
nami di kan halang mulu. Asa menatap pamahura dan nami hudur. Rap dan tulang kami.
Kaulah ngai raja nami tulang na basa. Pukura kami boleh tungarong gobe naso masuk. Asa masuk mahamu radero pehami. Mauleate dihamu hula-hula nami do tulang kami. Adonggo hero kami hutula dihamu sabola siamu di kahalang ulu nami. Asa marnatapa mahamu raja nami hudul. Rap do da tulang kami. Puru nami baro kamu. Mauleate. Ope dihamu raja na beban amang boru nami. Nunga sikop hula-hula nami amang boru ujalo kami. Pertikin na uliol sa tayo matuhamu. Jadi buat untuk musik, bikinlah dulu. Bikinlah satu lagu lagi. Karena masih ada persiapan. Karena masih ada persiapan di depan belum komplit, mohon kepada pemusik mainkan dulu lagunya, lagu yang enak. Coba musik dulu.
Hola coração sedang dingoluki Tu sohbat kita mari berhasia Foto omong sudena audio Tak peduli yang marang na solon dia beo imaholoki Emaniak di boto hasia Tu parokku harame di bumi Asa tu seorang roham Macalo holoki Seorang buhara mohon dia Asing siapa Upasahat matuho holoki Yang bergogoh suara Sayang kiat mariho salena Asa dunia salam alohoto Haksiat Iho masalena Dewatak Smith Emaniak di boto hasia Tu parokku harame di bumi Asa tu seorang roham Macalo holoki Seorang buhara mohon dia Asing siangko Saya adalah hamba Allah yang menyampaikan firman-Nya. Dengan nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus, saya mengatakan, yang dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan manusia. Amin. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan memberkati engkau dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. I pray you'll be alright and watch us where we go and help us to be wise in times when we don't know.
resterà. and hold it in our heart. A ricordarci te, Stars go out each night. eterna stella nella mia preghiera. Let this be our prayer. Fatta felice. When shadows fill the days, lead us to a place, guide us with your grace. Give us if So so we'll be saved. sogniamo un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia e di speranza. Simbolo di pace, di fraternità. La forza è il desiderio troppi amori ritorno dentro a sé. Let it be your prayer. Just like every time. Just like every time. Need to find a place. Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. Sento Gesù salve. Hallelujah. Suhut Parboru asa Suhu para anak maju maita maju maju duluan lah mengudur pengantin. Rak mangudur homa. When I am down and know my soul so weary, when troubles come and my heart burneth heavy, then I am still and wait here in the silence until you come and sit the one with me. You raise me up so I can stand on mountains.
siya ni nga po ah. to more than I can be. Kita panggil nama pau. Kita nama rumah tu nama pau. Ada dong dok kita. Lawan malam pengantin. Jom mahita sa luhut na. Sur para anak do sur parbor.
rohanda hasia Barima soro siroka mitondi tidur dototo lakani bawadi tarsomo barbicarni matani arida rohanda hasia Barima soro siroka mitondi tiur dototo lakani bawadi tarsomon barbicarni matani arida Silakan masuk pengantin dengan keluarga. Keluarga masuk dengan pengantin dan keluarga, silakan masuk. Dan rombongan. Kepada Bapak Ibu sekalian para tamu undangan, mari kita berdiri untuk masuk prosesi pengantin. Terima kasih.
my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Oh,
Mari kita lihat in memori Kombes Pol Purnawirawan Dr. An Sejonggur dan Amar Paung video klip kedua. Mohon dilihat di layar. Semoga Tuhan jaga rezekimu. Terus yang ajaran orang tuamu, ajaran papa dan mama, nanti inginkan kau jadi anak yang baik.
Ya, jadi Tes. Tes. jadi sokni madi hamo hula-hula nami Raja Marpaung. Gabi emang bro. Moloboy pangiduan nami asaro hami pasahatur tutur si pangadat tu ada pamuna. Gabi jala oras. Mangada di hamoka tulang. Dihita suhuton. Dita hasuhuton. Asaro mahita tuson asa tapasahat turu-turu si panganon tu Raja Turu mamu. Raja Lama Marpaung. jalo turu-turu ni manganok kita. Sian raja ni ang beruta raja nababan. Sudah mulai jole turu matutoru. Kecuali Pasturu mahita pengantin. hasuto paranak. Turu matutoru. Opusarga. Ada patop pita turun. Siapa dikit. Siapa dikit dah. Dikit. Jadi siano mahita hasuton paranak kate. Turun kamu tutoru. Siapa ibu? Dihita na madonga tu Raja Marpaung. Asados maruhatap nasa matuhamu nalaw pasahaton. Tu deke situtio nasa ama tuna tutuay. Jadi ngabe tulang. Tatiok mak. Turi-turi si pangano na pinasahat ni Pamurota. Jadi song ni madi hamo tulang kami hula-hula nami Raja Marpau. Oh lo. Marna tapak do kami dado pamuna di bagas tikion. Pasahat to turi-turi si pangano juhu namar saudara lobu na tinutungan. Oh. Molo tu sonop penatar patu pahami lepas song apok kamu karaja nami. Martang yang mamutuhat tadi bata. Asanggia dia kananeng ro. Boy patu pon nami na tumabo na balaga sianon. Asa doon nami sorong si tua-tua. Asa si titik masih gopa golang-golang ma pangarahut na. Molo tu sonope na tu patu di sipanganon pasatami tu hamuna. Bagodang ngamari mahamu pinasuna tu hatta mana pasato pasu-pasuna. Botima. Emma tutu. Songonima moliate madihamu pamaron nami nunga di pasatamu tu hami turu-turu si panganon. Ope mang boru. Roma hami pasaton dekke tu adu pamuna. Mangradi mang boru. Oh lo tulah ngaradi hami. Deketa. Dia deketa. Butamu jo deketai. Manulang. Aduh. Ini loh. Boru nami. Diwa parana kusan. Oke. Ngamaradi hamu awang boru. Oh, denggambek kamu. Oh, ngaruh be. Sabar kita satokin. Buka hamu jo, buka hamu. Pas sebain lahanai. Putar hamu, asik. Nah, ido. Jadi ngamaradi hamu ang baru. Di bagasan lasni roha dohot tangiang. Rodo hami hula-hula muna Raja Marpaung pasaton dekke. Didok na tua-tua dekke si mudur-udur maun. Asa mangudurhon hamoraon hagabeon hasangapon tarlobi ma didos niro hamuna. Didok mon dekke tio dekke natonggi. Asa tonggi jalan tambo matong dalan ningolu di hamuna. Didok mon dekke sahat asa sahat ma pasu-pasu ni tu hatta tu hamuna. Atong husahuri hami mak. Cititi masih gopa golang-golak pangarahuk na. Nunga upasat hami dekke Tuhan debatama na pasauton pasu-pasuna. Sawali ma. Jalak kamu, molo pe jalang-jalang. Salam sehat mak. Salam sehat. Oke. Boleh ate mak upasahat mamusia itu protokol. Dihita na mardonga tu Raja Marpaung boru bere. Lumobi di hamu raja ni lunga sautanami. Di sota jalo do turu-turu si panganon. Tudu gabe, tudu parhorasan. Sian raja yang murta raja dababan. Bolo tukpe di jolo di hasuhuton. Naung majalo may tadi si. Mauliate. Jadi lasong ino nang dihita horong ing nababan su paranak. Molo tung disoppen waing dekke
na utajalo siya no huluhulat Raja Marpaung. Pos marohamong sahat dan no dihasahatan nate. Jadi buat katulang isi mahita mabetangnya. Mauliyate ma Raja ni Boru alahamido naro tuhuta lumubi hamuna patupahon ba amang boru nami ma namamalu tamiyang. Buti ma. Siya kami ma. Gabe dan oras. Mauliyate ma dihita saluhuna. Lumubi ma tuhamuna petugas catering buha nunga lengkap sudah sepanganut di jolonia katot dongta. Molodungdo atong adorang somar sepanganok kita tapasada marohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata dibagasal las niroha dohami ale Tuhan doh uduk seret niroha nami romar sobba mangido tuado pamu di bagasan sadarion ima di acara pesta pamasumasuon ni yanak kon ni huria male Tuhan dinaung sikop ale Tuhan di pasahato pasu-pasu pardonga sari peoni tu yanak kon nami doho parumain nami atong mulia temadiho ale Tuhan pasah ma pasu-pasu na balgatu keluarga ni ianak kon nami apala di bagasan sadarion. Tuhan di bata amanami naing udutan nami male Tuhan ulaun nami di bagasan sadarion. Dinanaing pasahaton adat doh majalo adat namar hula-hula marboru doho todong ngami ale Tuhan hula-hula nami. Keluarga Raja Marpaung, Tuhan asiroha male Tuhan, di bagasan pangiduan nami di tikion asahoa le Tuhan nama dongani hami, doho nama ngajari hami ale Tuhan, jalahoa le Tuhan nama nuturi saluhuna, akka Raja parsinabung nami ale Tuhan di pakatayon nami, namar hula-hula marboru. Tuhan di bata amanami di bagasan obason dinanaing marsaulihot sepangano sinu mo kami ale Tuhan na pinarade ni hasuhuton nami marhite-hite pasu-pasum na pinasaha mutu keluarga ni hasuhuton nami asimaroham ale Tuhan at dorang sahupangak kami asa jumolo pasu-pasu ale Tuhan si pangano doho sinumon narade di jolo nami asa makoronggugo na baru di pardagingon nami. Jala tau hasangapom male Tuhan di guarmu. Tuhan asiroham mangido jala mangelek dohami ale Tuhan tuado pamu. Molotung adong ale Tuhan akadongan nami. Nasodapota si pangano di bagasa sadarion. Asiroham male Tuhan pasu-pasu male Tuhan jala patupa si pangano di nasida. Asa totong doh nasidale Tuhan marlas niroha mamuji pasangak guarmu nabadiai. Tuhan nasiroham totong ham yale Tuhan mangido. Di acara nami di bagasa sadarion, sian nama muka sahat tu nama ngujuni. Upa sahat tami matuado pamu asa hoa le Tuhan. Nama dongani doho nama ngaleho dihami hahipaso pada saluh nakara kami parmaraan. Tuhan pardosa na godang dohami ale Tuhan. Mangido jala mangelek dopamu. Asa jumolo urasi hami ale Tuhan. Doh mudar-mudar badiai asa talupami gabe habaoran ni pasu-pasum. Atong omal Tuhan pangiduan nami digijangi saluhuk na ale Tuhan. Sesa dosa nami na godangi asa unang lain dosa nami taraba pasu-pasu na naspasa atom mutuhami. Jalo male Tuhan tangyang nami onu pasutami todo pamu. Mangasahong goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami Tuho. Asiroham. Amen. Si titi masih hopa golang-golang pangarahuna. Molotung pesongoni. Natupa karaja nami doho akka hamunana hotak kami. Godang ma dihamuna pinasuna. Marjomu mahita. Maule atema tu petugas
Jadi dihita hasuhuto peranak asaroma hita pasahato sulak-sulang natabo turaja yang hula-hulata. Bawa kamu tuh zon. Jadi bawa akatolah nang Roma yang pasahaton sulak-sulang natabo turajai. Gabe jala horas. Ido. Roma hamu. Atong Roma ita. Sa tabi amang boru asa ukra hojo di kesiuk sa kulaula nami. Olo. Maule ade. Ujalo hami do de kesiuk sa kulaula nami raja isilain. Tulang ngami raja isilain. Do de kesiuk sa bola tulang ngami raja matodam. Do tulang roh nami raja pangaribuam. Do siya kula-hula namarhangi. Ujalo hami do de kesiuk sian raja matodam. Sian raja silain. Sian raja si manukalik. Sian raja melombati. Dohot raja kultom. Dohot siya kula-kula na majaye. Rajai sinaga, rajai si hobing, rajai takka. Mulai ate maharaja nami tulang na basa. Mula dong gobe na kasukuraho kami. Rade do behami lau manggorahon. Alay belum ngasih kop raja nami. Mulai ate mari tuhatta. Utima. Jadi losong nido sian hami horongi paranak. Do pasaton nami tu hama kaulola nami. Naho jauh hami deke siuk sian hula-hula si mamora sia dulu sanggul deke siuk sia tulang ngami lubot turua sia litong ni huta deke siuk sia bona tulang lubot turua sia sipultak deke siuk sia tulang robo aritonang sia tarutung dohot deke siuk sia hula-hula namar tinudohon lubot turuan sia sipultak silain sia silain lubot turua sia si borong-borong si mamora sian sosor goting pangaribuan sial lagu boti. Mau lihat dia kade kesiuk na pinasat muna aka raja ni ula-ula. Alai mau tung adong go penaso hujuh kami. Radedu hamba juhon. Mau lihat dia hamuna salutna. Jadi dihamu hajuhuton. Asa turu kamu tutoru. Laho majakon. Akat dokta asa tu laku dia laga sida si panganon lakatua. Tutoro bamu. Orang kau masude akan enotan lubobe raja ni hula-hula. Nang raja ni dong asotatta.
Mama sa kasatami dekke na diwani ulata. Ingot maakabodaon aku nitangi yang namarlinangi hahulong di mainan helana miyo Seorang manang susah Porohasia masih ajar Madinah hubungan di kamu saya Roma tua itu jolo Silat damai
Jadi hujalo hami dodo kesiuk sian horeng hula hula. Hula hula si mamora sia dulu sanggul. Tulang lubot turus sia litong ihuta. Bona tulang lubot turus sia sipultak. Tulang robo aritonang sia tarutung. Do hula hula martino dohon. Lubot turus sia sipultak. Silain sia silain. Lubot turus sia si borong-borong. Si mamora sian sosol goting. Pangaribuan sia lagu boti. Molo tungarong gope nasujo kami. Radiri hama jona karajanami. Utima. Ujalo hami do dekesiuk siak korong hula-hula do tulang kami. Hula-hula nami raja isilain. Tulang kami raja isilain. Bona tulang kami raja matodang. Tulang roro nami raja pangaribuan. Dohot hula-hula na martino dohon. Raja matodang. Raja isilain. Raja manukalik. Raja Palante Bali, Rajai Gultom, Dohot Hula Hula Anamajae, Rajai Sinaga, Rajai Siombing, Rajai Taka. Songonima, Molatema di Hamu Saluna Butima. Jadi di hitan bardonga tubuh, lumobi di hamu raja hula-hula nami tulang kami. Yang go namangan, boy do berlanjut. Alai mengilutik kami, asal kata-kata itu kami do raja yang mengburu nami, raja nababan. Ima taringot tu turu-turu si pangano. Mau lihat ya? Di hamu raja nababan. Oh lo telah. Raja Niboru disotak kas do jalo kami. Turu-turu si panganon, turu panggabeya, turu panghorasa sa kamu. Adora soy siya raut, jumbuluma siya hata. Beha, namaluk kumahami tuhamu, tarsongko dia ma partordinga. Muliate. Mauliate raja tulang, alay dungo pasah tayo nakit tuhamona. Ba, bohama di ramu mabandingan. Ima pasah tayo tom. Mauliate ma dia muang nguru nami. Uli dalati kos day amang boru. Alahami do narot hutamu na, bahamu manya na mga turhon, lumobi, hamuro na maboto sakalan na dong di hutamu. Partikianon pada tayo matamu, hamuma na mga turhon. Butima. Mauliate matulang, molosong nido. Ba, dohno nami do parjulo. Asingi o sanganon, ba, si bagi dua ma. No ba, nabar hodongon, dirajai maulak ngita dokmo. Hirasong ni manon. Gabe na lahora sulaw kawa. Asing na osang anggo pokalay hipalete. Oh, lo tuhamu ulah gadong kami. Mau lihat deh, ulah kawa mang buru. Oh, lo. Di hamu boru nami. Manang mau dibantu para catering. Boru nami, boru ni nababan. Boru ni nababan. Asa aroh hamu tujulun. Dohok catering. Per catering. Asana mangulahok kita. Diamu boru nami marbun si Kuta Barat
kamu kon. Si pekamu deket tahun. Par catering, mohon dibawa Sekali, plastik sekali. dulu ya. Ay kamas na ini. Kamu jom. Kamu jom. Kamu jom. Ay kamas pura beo. Idol ni kebulo. Tatawi bolon. Boru nami sok kamu sulit.
Jadi mau lihat tapi bulu kita nalihat dulu. Asara manaksiok kita. Video sewaktu Michael sejak kecil hingga sekarang. Dengan ibu toku Dainah Boru Marpau. Di sini kita lihat sewaktu dia kecil, dewasa, sekolah hingga saat ini. Mari kita sama-sama melihat, menyaksikan. Mau lihat ya? Piring maju per catering. Satu. Hula-hula si lain. Tulang si lain. Tulang si lain. Pongol dua, Mei. Kak, tadi Kak. Jangan deh, film itu tadi yang tadi habis. Bikin mata derok, Pak. Biar di situ. Ini tengok, ini dia tangkap. Ini Scoopy. Listen when the sun goes down across the sea, searching for something inside of me. I would find a lost piece in happy fear, deep in real. I was by now see. Hey, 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 you're the one. Hey, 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 you're the one. Hey, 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 I can't live without you. Take me to your place where our hearts belong together. I'll follow you. You're the reason that I breathe. Oh, I'll come running to you. Fill me with your love forever. I will promise you, I can never let you go. I'll find a girl, beautiful and sweet. I never knew you were someone waiting for me. So we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling. Just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine, baby. I'm dancing in the dark, you between my arms, baby, on the grass, listening to our baby song. When you say you look a mess, I whisper underneath my brain, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Terpujilah Tuhan Allah orang Israel yang telah menyelesaikan dengan tangannya apa yang difirmankannya dengan mulutnya kepada Daud ayahku. Demikian. Melanie also received the Bachelor of Teaching degree. Halsan Clint Michael.
just can't stand the pain. Girl, I'm leaving you tomorrow. Seems to me, girl, you know I've done all I can. You see, I've been stolen, I borrow. Yeah, ooh, that's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Yeah, that's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. I wanna be kind, so kind. I wanna be free to know that I do right. I wanna be free, just me. Oh, baby. I'm stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Better the friend and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stay. Oputa, Obubadia, Poparan yo Obubadia maparjolan dong pasahanton. Tujolon, ada tumpah tu asu sota. Sarampu lagi, mana tanganmu lagi? Masihkah aku ada di dalam dirimu, di dalam dirimu? Tiba semua
Distrik 20 Alu, Depok, Bogor, Sukabumi, Kalimantan Barat, Dohot Distrik 10 Alu, Jawa Barat, Jawa Tengah, Daerah Istimewa Yogyakarta. Pasahaton selamat berbahagia kepada saudara kami Michael dan saudari kami Dina. Tuhan memberkati keluarga saudara berdua menjadi keluarga yang berbahagia, yang penuh berkat dan kasih karunia Tuhan. Dilimpahkan senantiasa sukacita di tengah-tengah keluarga saudara berdua. Songon itu keluarga ni amang nababan, utamanya amang syukur nababan selamat berbahagia di sini keluarga, dan demikian juga keluarga Marpaung di pasupas Tuhan masudi ulut dari dohok pardan yaka adat non horas madihita. Las duduk timah musik. Jabar aka dongan tubuh Raja Marpaung. Opung Raja Simanampak. Raja Simanampak. Raja Simanan. Sang mabagabe mudah hos sinaroan arita horas gabe moro marsi paulolo.
Mangido kami tu hita salutna. Memang alanya katorok mulau todo. Ado pangiduan nami sebagai suhu para anak kami. Asa jolo wedo kami jo lagu mars ni nababan. Baru mangihu mano muse akadongan. Jala habisona no mangidu kami. Siap punguan ni tapan lutara. Dipudinan non punguan ni huta julu. Ate. Alaroha mo ang ginami huta julu. Dipunguan ni tapan lutara mahamon non. Makataon. Ima pangiduan nami jo. Jadi jolo tayo deho lagu mars ni nababan. Musik lagu mars nababan. Jom Mahita. Hari 10
lihat mari hamuna para musingan. Jadi adorakso tupungan ni hamianon hasuhuton aladong akadong atam mangido parjolo na sinadong na kaulaon imana parjolo hutajulu poparanyo puhatulian las mangihu mamusian popa Asia Tapali Utara Pemkap Tapali Utara jadi do rohanami bupasata mi partikye tu amo mau lihat ya mah dihamu haha dongas saina nami na mangaleti kitu hami poparan ni Raja Hutajulu opu hatulian dihamu haha saina nami jongjong dohami disam manggohi gokko jojo muna namar lasni roha dohami di lasni roha munai ima namar bosir mei nagma jalop pasu-pasu yana kota do parumaita sia jolo ni dia bata melalui marhite na posona. Jadi songon nina tua-tua hata nina tua-tua ma dokono kutu hamu dahang dong asai nami. Andilo nahinan hada kadang sonari. Marha marangi do hita nahinan. Satu sonari sotu rodi ari adui. Kepada pengantin ini apa hubungannya Nababan dengan Hutajulu? Nanti bisa dijelaskan Bapak Udamu Bupati. Karena kami udah sering ngomong-ngomong. Tapi di kampung kami ada sebuah sungai namanya Aik Simare. Itu sumbernya namanya dari Simare-Mare. Itulah persaudaraan kita. Kalau opung klien tubuh dari pertama Boru Simare-Mare, yang kedua lah kami, Boru Simare-Mare. Itulah perduaan kita. Jadi aku sangat senang, bahagia kepada pengantin ini. Namamu itu halasan, artinya kegembiraan. Mikael nama malaikat suruhan Tuhan. Jadi jadilah kegembiraan bagi keluarga Nababan, keluarga Marpaung, terutama bagi Tuhan ya, amang. Jadi songon natua nina tua mado honoku dakar ini arirang napeak di tongani onan badamu naso jadi sirang tondimu ma marsi gonggoman songon ima nabui terbaik kami hatanami nilai matu protokol musik. Mau lihat tema di Tuhatta, mau lihat tema anang di Hitabe. Di keluarga besar Marpaung, Tarulumbawi keluarga besar Nababan, Amang Hasutu Bolon di Nababan, Bapak Bupati, Bang Syukur. Di Sonro Rohami, sian pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara,
dohok DPRD Kabupaten Tapanuli Utara digokot dohok Jojo Muna ipestani yanak dohok Paremuna Sadarion dohok dohami marlas niroha dia sutubron dia mang J nababan do inang jakem mamang palmaimon sayang giat ma gabe keluarga na burju nasida di jolomuna tarlumobi nang di jolon itu hatta tuk songnopi haroro nami dela daksedina hobok kami las marohamuna majalo di hamuna naban namarhamagri lokonon naima tapula isi bagading mainna di dolo ni pangiringan horas mahamuna marhamaragi ainu ngatakas widahami hamu masih paluluan di amang hasutu bolon dohono ma ador halup mainna tugutu ni lobu ador hatiti tugutu ni horbo nang ngamang damang doh dainang saur matua satu nomor nini satu nomor nono uhut bayi hutikut pahopu di pengantin Mikael dan Burmarpang kiranya firman Tuhan yang disampaikan oleh hambanya di gerejanya menjadi bekal dan pelita dalam membuka keluarga yang baru. Saya sampaikan pantun Pak Bupati, enak salak Bali, tapi lebih enak salak setempuan. Mudah-mudahan anak pertama laki-laki dan menyusul anak kedua perempuan. Asa-asa disuluh menyasar tebatian. Nungatak kesamutan pasupasu Sadarion. Saya di pesat tuat tamat panggabian parhorasan tuhmuna. Betima. Baidang ma. Habis ini alumni si morong-morong ya. Di belakang mereka. Abang keluarga besar Nababan, keluarga besar Marpaung, atas seizin Amang Bupati, disondro dohami Amang, sian pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara, beberapa pimpinan OPD, atas undangan nih Amang jam 1 untuk Dainang, ima pesta pernikahan nih halasan Sadarion. Acara khusus tu inang opung halasan. Dabasya mahu inang. Tabalas maroham. Tangyakuma pahupumon. Atau merdaka barana. Asa merloksa-loksa akalas niroha di keluarga besar opu halasan. So nima dihamu akadamang oparan ni keluarga besar opu halasan amang jam 1 dot inang amang syukur dot inang secara khusus amang bupati do inang molodak sudah upatutur amang naku patutur mai atas nama pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara do rakyat nih rakyat nih Kabupaten Tapanuli Utara mengucapkan selamat berbahagia untuk kedua pengantin. Kiranya pengantin selalu dalam lindungan Tuhan Yesus Kristus. Dan secara khusus tu amang jam 1 dot inang. Tang yang kami amang inang. Pajang mau burmu. Penggeng matua madamang. Sahat tahatu pahitu pahopu. Satu nomor nini do marnono. Cara khusus untuk pengantin selamat berbahagia. Kami atas nama pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara mengucapkan selamat berbahagia. Kiranya keluarga ini menjadi keluarga contoh untuk siapapun. Dan kami titipkan, ingat kita adalah orang Batak. Kita adalah orang Kristen yang punya Tuhan dan punya adat. Asabalintang mapagabe tumidakko sitaruan. Ari na dua adumuna na dua magabe. Alang atakas samu pasiululuan jala di pasu-pasu Tuhan. Pinati kok huzur ma itu pinitabian. Tuktu dia be na dua pengantin mangalaka. Tusima dapota Tuhan. Tusima dapotan aka pangomongan jala di ramoti oleh Tuhan.
Sahat-sahat di Solo, sahat matu petian. Tukso na nyipe, saat ni hata nami, tuamu keluarga besar, nababan dok marpau, para horasan ma panggabean. Horas madita salu nabotima. Amang pada nami, lau patudul silas di rohanami, lau madapoton hasuhutom mahami, bayi namang ma musik nau bartusi. Dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghalang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanya milikmu seorang. Karena di relung hatiku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun ku bisa berlaku, ku akan tetap setia. Karena di yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Dokter Honama. Biarkan saja badai menghalang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Terima kasih sahabat kami yang kami banggakan, Saudara Jamsaton Nababan, Ibu Melina Boru Simamora Satabina Tulang. Saya mewakili kawan-kawan, teman-teman
seperjuangan semasa kuliah sambil cari nafkah dari bimbingan belajar mitra, dan atas nama teman-teman yang belum dapat ikut bersuka cita pada hari ini, melalui kesempatan ini kami ingin menyampaikan rasa bangga dan syukur kami atas berkat nikah yang telah diterima oleh Ananda Michael dan Dina. Kami ucapkan selamat kepada tulangku, tulang Ius, tulang Nixon, tulang Nelson, tulang Monang, tulang Syukur, tulang Notames, Tante Butet aku nggak lihat, dan yang paling kami banggakan Opung, Horas Opung, sehat selalu, panjang umur. Kiranya sukacita ini menjadi sukacita semua. Sebetulnya kami mau nyanyi, tapi lihat The Bataks Band pengen nyanyi, lihat Bang Viko sama Amigos dan lain-lain, jadi jiper lah kami. Kami wakilkanlah kalian untuk membanggakan kami. Horas Lebernat. Terima kasih, kiranya acara yang akan kedepannya berlangsung dengan hikmat dan penuh sukacita. Hormat dari kami sekalian. Terima kasih. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, berkatnya seperti sungai di hatiku. Marna tapak mahita salhu na deson dengan alumni SMP Siborong-Borong lintas angkatan. Dohot SMA Siborong-Borong. Di hamu amak suhut di lain nababan dohot ito boru si mamora. Idoko si tua-tua goko si pamaon jauh-jauh si alusan. Di goko dohot jauh-jauhmu marna tapak dohami salhu na deson ale-ale muna. Sian alumni SMP Siborong-Borong dohot SMA Siborong-Borong. Tuk songonop di haro nami semakor holas ni rohama di hamu. Dilok si tua-tua molo mangoli anak tupahan, molo muli anak muli boru ulusan. Isor rohami pasahaton tupak nami. Tuk sosadi apa nau pasahat tami. Sama nupa made bata makorhon nadenggam mau di tonga-tongani keluarga muna salhuna. Buti malai. Jadi dokon masong dokon upama adur hadupa main na togu-togu ni lobu adur hati ti togu-togu ni horbo saya nang malai ku doh itu kuleleng mangolu payut-ikut paupu satu namar nono kepada kedua pengantin Michael dan Dina ya. Di sini kami teman bapak alumni dari SMP Siborong-Borong, orang Siborong-Borong. Tadi kami bangga tadi foto-foto kalian di Siborong-Borong ya. Teringat dengan kampung halaman. Doa kami kepada kalian di tengah-tengah sukacita kalian berdua. Ada hanya 3 permintaan kami. Semoga kalian langgeng sampai masa tua. Tidak ada kata cerai kecuali maut yang memisahkan.
Yang kedua, kami berdoa kepada Tuhan supaya Tuhan mengaruniakan kepada kalian keturunan anak laki-laki dan perempuan yang menjadi teman kalian nanti sampai di hari tua. Ya. Dan yang berikutnya, semoga Tuhan memberkati seluruh usaha kalian akan mendapat pencarian yang baik untuk menjadi modal kalian membimbing keluarga ke depan. Jadi asa songon dokon situ tua melakonon tubuh lak mana tubuh syukoru di dolok di purba tua tubuh anak mahamu tua boru dengan muna saur matua pinatikon hujur main dari topi ni tapian tu dia pihamu mujur mijur mengalui persaulian satu sima dapat akapas samotan nauli sa solu satu batean itu garas tope di rodang ni bulan kupasahatami pangurupiyot tuhamuna sa palisadarion saha mahamu gabe sahat perhorasan diramoti Tuhan amak per musik nami dan kamu majo obus parobus Lampe dihumbangi dong kita
keluarga ta nababan. Disojong jong kami ang kadong atumo na parjolo hita paparan niyo puta papadia puraja hinono. Alanya kalas ni rohataon masih gudang nakin. Apa di konsep tahian iko kita hiad hanya parjolo. Alayaka tu lupa tu nadinggam masalut nai. Jadi di hamu anak kami hasuhuto do pahopu sur na keluarga nyakang nami opu halasan. Maulai ate mari tu hatta de bata alamardala dulu no di bagasan las niroha do damen setu hatta. Jadi nang pasahat to tupak mahami. Sianak kahita nama ronga tubuh do boruta do kabreta. Otik sosadia. Las marohamu majalo. Jal huboto hamido. Dang apalah tupakina di berengmu. Alehola di berek kamu pebohinami ro. Bang adopi udang amuna di pestani pohopu si Michael doh pohopu baru marpau apa stilas rohamu. Jadi alani las marohamu nama jalo haroro nami. Mau lihat ma di tuhata. Las pinasa mamu setong tu pengurus nababan asasi sadahata ita. Baik kamu macam mengawal pengurus. Ya sasaja ita. Jadi alanya kepartikian si sadahata ita. Homa pasahaton hata nauli hata nadenggan tu hasutota. Dus marohata teh. Jadi mau lihat mak dia mang kedua. Jadi mau lihat mak di tuhata. Mau lihat manang di tasaluhuna di hamuna bonani hasuhutun nami di sodona yang marna tapak hita namar dongatu paparan yo puta borsak mengatasi nababa buru bere nabuluni di las nirohata di tikion di naung majalo pamasu-masu pardonga sarepon di anak kota siap bagas joron itu hani marhite naposonai songo dia las nirohamuna bonani hasuhutun nami songonina odang las di rohani penguatai. Sesuai itu anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga di penguatai molo mangoli anak atok tupahan molo muli woru ulusan. Dison tapatupa do tupak tuk sosadia pe nilai tupaki nominalna lasma rohamuna lasma rohani ibadah doton muna. Secara khusus tu inak tua sungguh luar biasa inak tua. Di bereko pahupumom mangolia teh jarang dosongonon. Sada pasu-pasu na bulut do di bait tuan itu ho. Sengge matu paparamo salu nate inak tua. Sudi aka paparamo tong mertaba-taba pasu-pasu ni amat dari batatu ho teh inak tua da. Sok soni manang dia baku saluhuna jam saton notames syukur Bang Nelson Nixon dot Yusa teh. Jadi las rohanami dia pada ditikon di lotot tumat cair retai ta seluna. Jadi sadapok masong dirok nina tua-tua asa tapula ni sebagading mah didolok ni pangiringan horas jalaga betotong dihita na marhamaranggi poparan yo puta borsa mangatasi saurdot satahi totong do hitareta di som marsipai riringan teh. Jadi to hoinak tua sok songoni nang disaluhuna dohonok kuma asa matatas main nabaringi marura manang jabi-jabi horas to di madingi pirto di matogu horas matok kamu jala madingin payudut wahopu satu namar nini satu namar nono teh. Jadi soni majolo tu hasuton kepada kedua mempelai kami ikut bersuka cita atas pemberkatan nikah yang sudah diterima dari hamba Tuhan ya. Jadi permohonan kami semoga keluarga ini keluarga yang berbahagia, keluarga yang takut akan Tuhan ya. Itulah permohonan kami. Adong dohatanina tua-tua nama dokon asa takiman na walang galinggang jalagarege tubuh matong dihamuna anak pertahi jalo ulu balang borumuna parmas jala paraimete asal lama masih lujang lama suni baboan tu dia betong malakar rumah tangga muna tu sima dapota persaulian nang pasamotan teh. Jadi soni mah Roma hamil satu tupak siap pungat tanah boloni lasma rohamuna. Jadi namuna permusik nami bakal ma musik na girang-girang ini bakal kamu namang buti mak. Norolopolop to dikki. Jadi parjolo ma oppo raja hinono dijolo kita ate. Rome itu so.
Yo, kita langsung pergi dari timur. Jadi hamu saluhutna nabak kaholongan kami. Nahota kami sian nababan. Mau lihat parjolo pasah tami tu hamu. Dunga di pasah tamu be tupak tu hasuton nami. Jadi mau letuk mulak bianok kamu deba. Di dongan itu hamu dia ke perdalanan. Mau lihat madi haroromona. Otima. Jadi di hamu anak kami akang nama pahala saboru do sudah keluarga. Nunga tajalo betu pasian aka nama kaholongi hita di bagasa tikyon. Molo tu song nipe akan adi pasahnya kadongata las marohamuna ate. Jadi buat pohopuni ya Michael dengan Dina ya. Kita mengucapkan syukur kepada Tuhan karena pada saat ini sudah terlaksana
adat Nagok, cara Batak buat kita. Dan kita di depan ini sudah menerima tupak dari orang yang mencintai kita dalam acara pesta kita ini. Jadi kalau dalam orang Batak ini harus diambil, cuman kalau istilah di Tapanuli harus 2 jari, tetapi kalau 2 jari diangkat nanti yang lain ya. Boleh 3 jari. Ambil sebanyak-banyaknya tapi hanya 3 jari. Silakan ambil. Berdiri kamu. Ya, sebanyak-banyaknya boleh tapi 3 jari. Udah cukup? Cukup, sudah. Boleh sekali lagi. Luar biasa mertua kan, disuruh. Oke, kasihlah ke tantaunya si Michael, ya. Jadi, sok di hamu paromai doh anak ngibadut sudah keluarga teh. Pak masuk kamu mak. Anggia mau boy tepatu pamu tu para pakko tu akan hari namang lam tu dengan nak kaulota tujulan harion mau lihat mari tu hatta botima pak masuk kamu mak. Jadi dihita orang yang marga nababan. Nah perjolo dihita paparan dia pusunggu raja, dohot paparan dia puta baligi raja. Ala disodo hamo, donga tubuh nami, hahanami, angginami. Hupasahatami matu hamo, asa hamo na pasahat totoka naong toto tuhon parhata di bagasat dikion. Buti mapinasa matu hamo na. Shalom. Lasmarohata, tapuji malibata paringa biasai, di hari noli rengganon, 11 Desember 2021, ima merlasni roha hita dohot hulaulata rajai Raja Marpaung. Sesuai kesepakatata di nomor tonggo raja tanggal 27 November 2021 nasalpu, nagabe Raja Parsaut, ima opung oluan nababan, Borus Mamora, Sian Huta, Kota Bekasi. Ope opung ma lagabe Raja Parsaut di Ulau Ton. Mulate ma Horas jalagabe. Mau liate dihita namar dongat tubuh poparan yo puta borsak mengatasi nababan tarlungowi di pengurus nami napasahat totuhami asahami nalau makataho dohot mangalusi suku-suku ni raja ni hula-hulata Raja Marpaung denggamai hujalo di bagasan las ni roha dabok masarong edong ina tua-tua tapunang isi bagading idolok ni pangiringan horas mahita namar dongat tubuh jala totong masih pai ringiringan molo tungau pe nama katahon hatata saluhu nanami dia dong kana humurangan dong dia kapakatayoni masih pai ngotak kita nanget husi pok kamu tuau asa denggan mardalan ulau tau songoni mari hita sude terlumobi dia mau kaina nami hot mahita hudul di hudulatta nangak kaboru nami huduli hamu mah hudulamu asa sigop-sigopan no dia kapak kobasion naung dito tuhot tuhamu saluhuna nang di dongas sahuta nami si sadahata mahitan nor raja ni dongas sahuta terlumobi ma dihamu saluhuna horong ni hula-hula doho tulang nami hula-hula nami Rajai Simamora siya dolo sanggun. Tulang nami Rajai Lubatorua siya litong ni huta. Tulang rorobo nami Rajai Aritaw nang siya tarutung. Bona tulang nami Rajai Lubatorua siya huta sipultak. Hula-hula na Martino Dohor Rajai Lubatorua siya sipultak. Rajai Silayan siya Silayan. Rajai Lubatoruan siya si borong-borong. Rajai Simamora siya sosorgoting. Rajai
pangaribuan sial lagu boti. Raja nami Raja Bolon na yang bulan nami makatai do Raja ni hula-hula nami Raja Marpau. Asa tumpos roha nami lo mulai Raja nami. Boha tulang Raja Bolon. Nungati pak parhuduli rajai. Horas jalagabe tulang ditikinan non. Rodo hami. Najalo panuturion. Siak kamu sudah horongi hula-hula doh tulang ngami. Horas matulang. Jadi songonima diamu raja ni hula-hula nami Raja Marpau. Raja nami Raja Bolon kami pamuromuna nunga mangarade partikianok kupasatami itu kami. Mauliati madia matta mertua de bata mauliati madia saluna. Raja ni boru mangidotiki kami raja nami asa jolo masih pasara tahi tu kami hula-hula muna Raja Marpau. Partikin leon pakai hai maju Raja nami. Gabe dal horas. Dihita nomor dongat tubuh Raja Marpau. Boru bere. Lumobi dihamu Raja ni donga sautanami. Ala ne pukaota makatai. Do Raja ni amang boru nami Raja Nababan. Mangido kami asados majur hatta stokin. Tapahohoma. Unang adong be na mardaladalan. Asauli di nama katayak ka raja. Mauliate. Jadi ope di tanah madunga tubuh. Di dos hatta di ria raja. Pinasa ma tuna tua-tuai. Opusi mulia. Opusi mulia ma nama milit manang nama Tuhon. Kita nagabe raja na pinajolo. Partikin na ulion. Anggia pemulia pinasa amat sudah amang. Muliate. Muliate ma di bona hasuton. Jadi ison kita Marpaung. Nungarap kita hudul ison mengadopi Raja ni Pamurwata, Raja Nababan. Alani pinangido tuhita asa rapak kita membege hatani na tua-tuain. Jadi apalah ditikion pinangido dihamu dina tua-tua nami son amata Damaris manang amani Christopher lao mangalusi suku-sukun ni Raja Manise Raja Nababan. Mau lihat tema pinasamat patikiatu nasida. Mau lihat. Gabe majalah horas dihamuna dongat tubunami. Didok na tua-tua, tapulan na si baganding, didolok masih pariringan. Horas mahita Raja Marpaung, ay takas dohita masih pariringan. Isot tutu di pasatamu matuhami, asahami ma nagawi Raja Panukun, tu pamurota Rajai Raja Nababan. Ope hujalo may, huulahom may divagasan sere niroha. Alay dihita na marungat tubo, molopiawan makatahon, katakta may. Atau rak mahita maluadongan non na hurang lubik takas husipok kamu tuhami asa raja pagkategota di bagasan sa darion. Songonima dihamuna paniaran nami posmaruhan nami paiti utuk kamu ma pagkategota do pamurota de dihamuna bauru dohot berenami dihambirang nami mahamu jalan melodong ang perlu terus sigop-sigop pamuate. Songonima dihamuna tarlumobi horong ni hula-hula dohot tulang nami. Hula-hula raja silain sian huta silain. Tulang raja silain sian huta silain. Bona tulang raja silain sian huta gala-gala pangkalan. Tulang rorobot raja pangaribuan sian gasaribu lagu boti. Hula-hula na Martino Dohon, Rajai Raja Matondang sian huta Samosir, Rajai Raja Silain sian huta Silain. Hula-hula anak Manjae, Rajai Raja Sinaga sian huta Simalumun, Raja Luwat Teruan sian huta Litong ni huta, Raja Tangka sian huta Menado. Raja nami Raja Bolon, na yung mulan nami mamakatay dohot pamurion nami Rajai Nababan. Dang berani pulut kami memulai pagkation nami
yang goso tipak dope parhundul ni rajai. Boha raja nami, atipak parhundul muna. Mauliate ditikinan non rodo hami mangido panduturiot tuhamu atong hulai hami maraja nami ate. Jadi songonima amang baru. Holo tulang. Abu tamulai. Nunga betulang. Parjolo dohon nami sipatado sipahadua sipata sipahatolu sipatado hula-hula sipatado boru. Holo tulang. Alay mo lo di partekian non takas ma panjon nami ate amang boru ate. Nauli raja nami. Atong atia do bonaniari sipahasada do bulani bulan asa mulot ta mamakatai pasatamu majolo pinggan panukunan. Mau lihat tema tulang raja bolon. Baris-baris nigaja inna di rura pangaloan. Oh. Molo marsuru amat raja. Ikut doloan asa saya luju-luju nangaka pangomoan. Mangarade marajai boru nami. Pasat tahu matu adopan di hulolai tapuk nai mararupun hula-hulai. Mauliate ma amang boru. Dison di adopan nami nunga sahat pingga panukunan pingga panukunan nahot di hudulanna asa tangiat matok tu ada apa na di bata sai hotma pasu-pasu nai dihita saluhupna emma tutulang pinggan panukunan na marisihon parbue sahat bora seribu-ribu mon asa torok maribur matok pinok permuna tujolon asa pir mapokki bahul-bahul pasalongan pir matondi luju-luju manang akka pasamautan emma tutulang dison di pasat tamu di muse napura sirara uruk demban mauliate matadok tutu hatta parengga basai siala bodo hita pajupang di pestata sadarion asa napura tano-tano marangking masironggoman molo pe padatta pada odao ton ditai hotma masih gonggoman emma tutu dison di pasat tamu di muse hepeng harotas ni negarata barita gabe barita horos mo namang buru didok maun ringgit si tio suara asa tio soratta mas suarahon pestata di bagasan sadarion holo tulang amang boruna borju buat kami matolu sia ringgit si tio suaraon asa tubuh ma ngulu-ngulu nauli raja nami songonima dihita na marhamaranggi nunga tajalo dison ima pinggat panukunan kupasaha matuhita na marhamaranggi peparan niya putta na morai raja marpaung kupasaha madua protokol ma na mga turhon yanggo si sada-sadaon dang napolo kakay nate molodosor hatta si patio suara ini raja panukum mo nate asa niduruk pura-pura mangigut si bahut molodong at tok sila si roha perjolo may si pano tu hajut mauli ate amang boruna borju holo tulang marluga maparluga siat tau panguruna turanggas bosik disondong asahat pingga panukunan upasat hani mamuse gabi pinggan pangalusi mauli ate tulang takas do hubek kami saray son siya ringgit si tio suaray asa sadahamu sadatahimuna lau mangalusi sise sukunihami hula-hula muna boru nami uangnya jatuh mau lihat tema tulang oh lo bro nunga takas hujalo hami sok gabi pinggap pangalusi asa dabo masorong son nendo ina tua-tua ogung sabangunan ula-ula ni pargoci nunga takas nak iku pasahatami pinggap panukunan di paula raja itu hami gabi pinggam muse pinggap pangalusi raja nami raja bolon sara siar ringgi situ sore di pasah raja itu hami sana mahamit tong mangalusi suku-sukun ni rajai sidok boti mahami tulang partikiano kubasa tami tu rajai maka tai mahita amang boru
Parjolo mahita mandok mauliate tituhatta parenggasai. Siala asin rohana diiring-iring do hita di bagasan sadarion. Hipas do hami hulamuna Raja Marpaung do duran nami dinarohami itu hutamunon. Suang songoni hamuna pamoro nami Raja Nababan hipas do hudabot kami. Ia marpungu mahita sonari di gedung naulion sikka ni alaman perpemannya anak perembasan di buru mamasu-masu matong amatta di bata. Ia hundul mahita sonari di karosi namar pengusandean sikka ni lagi tiar ma parhorasan tiar ma panggabean di hita namar hula namar buru. Tutu. Nunga bosur hita manganindahan nalasi sagat marlumpan juhud sombu uas minumaik si tiu-tiu na pinitu pamunay masasilas rohanami mga tosa ay disido gandina disido gandona disido dayina disido naktabona pasirana sirsir asomna tanda dohot andalimanna asa saya pamurno sa metu daging saudara may tibohi si pasindak panaili may si panayak kulihalik. Iya tulang. Asa dohron nami matong. Bagot na marhalto ma diagatan di robean. Oras mahami na mangaton. Tuganda na ma dihamuna mangalean. Uli ate tulang. Bako na doya mangborudi si habatahon. Sa yolo ni nang asa ni nung. Sa yolo pinangan asa sinukun. Namanuk kumahami na may amang boru. Dia malakla na, dia mayunot na. Dia mahatana, dia manidok na. Sidaboti kami ang boru. Mauliate matulang Raja Bolon. Adorak suhulu si hami suku-suku ni rajai. Tamahita tutu madok mauliate tu adopan itu hatta pardengga basai. Di reo partikian nauliot di hita pajupang bohi. Di pogu ni alaman nami amang tulang. Hipasa muroma dapat tok kami do takkan tulang nami. Hipasa mi tong di dapat tok kamu. Sayang dia matok katikan aneng ro. Totong tu hatta nama ngiring-ngiring pardalanan ni ngoluta. Raja nami Raja Bolon. Di hata ni si panganon na hupatu pahami Raja nami dok na tua-tua. Marbahul tadu marbahul holi-holi. Godak si butong-butong otik si pirritodi. Otik so sadia Raja nami na hupatu pahami. Sa pamurnas may itu daging saudara may itu bohi. Si pasidak panay lima tong si paniak kuli-holi. Asabagot na marhalto. Hatubuan na di robean. Horas matong rajay na mangaton. Asirohan ni Tuhan, margadagad dari kami sika ni napatupaho. Matitu. Raja nami Raja Bolon, di namar panukur rajai, asa di duru may nalala nga di bagasan ng unok nga. Dia mahatana, dia manidok nga takas matok pawon nami Raja nami, panggabean parhorason, sidok boti kami tulang. Mauliate maamang boru na burju, parhorasan, panggabean dohape, si tuhu ni si panganon naukta parselyo asa doon nami matong amang baru. Bona ni ay puli di dolot ni sitapongan. Say martabatamba madi hamuna uli songoni ng pasamutan. Matutulang. Alay amang baru. Marakut do na uli. Mardongan do na denggan. Si aku songoni na hundul. Si udur songon na mardalan. Asa takas mauju purba. Takasama uju wakola. Takas mahita maduma. Takasama na mamora. Rating ni buru-duru jahit masih jawatan. Si aku ni panggabean dohot parhorasani. Takas ma di babo amang boru. Ati adong na naik staringotan. Sino ko ti amang boru. Mauliate tulang nabasa. Tikos may naidok ni rajai marakuk bonauli mardong at donadenggan. Si akup songon na hudul. Si udur songon na mardalan. Asa takasin na ujupurba takas uju akola. Takas ma nama duma takasama nama mora. Si aku mi panggawean parhorasan na kuha tau kami Raja nimi takas matong pabuahonon tutaw atau ngani rajai. Raja nami Raja Bolon manguduti yakka pakatayon ng taula di akatik kinaong salpui. Lawang baru. Nungarak mangudur hok kita. Dia nakota na sugot tu bagas joron itu hatay. Dinalaw majalo pasu-pasu pardongas sarupion. Siat tuhata marhite-hite na posona. Anak nami nagabe helamuna, borumuna nagabe parumain nami. Nungahot penasida di pasu-pasu parhuriaw ni Raja nami. Sayang giyak matong tujuluan niya riotang yang ta.
gawe keluarga na denggan, dia do patta, dia do pan ni masyarakat terlumowi manang dia do pan ni tuhatta. Raja nami Raja Bolon na marningo dohami dia kapoda na denggan yo putta na parjului. Di do putta si jolo tu martukotos salagude. Adat nauli na pinukan yo putay. Denggam matong hutonota dihita akka na parpudi. Tulang Raja Bolon nungahok na sida di parhuriao ni. Mangido marsobba hami tu rajai. Asalaus taurutin yan tapahot na sida. Dia ka adat na pinukan niyo putta na parjului. Di partikiano man yan raja nami, adopan nami hamu, dinalao marhata sinamot. Dohot pasahaton, laos majalo ada nagok nahubar tu pardonga sa repeoni. Raja nami, Raja Boloni masih takasna. Panggabea parhorasan nahu hataho kami, marhata sinamot mahita raja nami. Sidoboti kami. Mauliate ma amang boru, nunga di pajojor amang boru, si takas ni parhorasan, si takas ni panggabiani. Los ido niya cita-citata akka orang tua, tinaba hau godang, denggamay bain hite-hite, ia magodang anak, magodang boru, denggamay yatong marhot ripe. Nunga tau durhon, anak kota, tu bagas joro ni tu hatta, manjalo, pasu-pasu pardonga saripion. Tangyang nami yatong. Saya keluarga na berbahagia mai anak tai. Saya 7 ano. Jala saya sirokat niton dini boru nami ima hela nami i. Oh, sirokat na gabe, sirokat na mamoru. Tulang. Sahat tu sahur matua. Ulinin na pingga putih, dengganando pingga pasu. Horas maboru na pinamuli. Debatama na mamasu-masu. Tulang. Marpangidowa matong amang boru asa diong basomma pasaton muna sinamot di buru nami nyamarhat sinamot mi tamang buru ate lo raja nami atong las marwa nami di si nunga pitu lili nami pawalu jumbuya nami malas ni roha matok kami ay roma hamu manambah hajuk nami marhite-hite sinamot ni buru nami lo tulang barita ni lapedang mardaka bulung bira yang go haburjuan ni hamuna Raja Nababan, hamoraon ni Raja Nababan, tarbarita dohi saat tu dia. Mau lihat tulang. Apalagi amang buru mulut tabereng do pesta ton, kami sendiri hula-hula cukup meriah. Mau lihat tulang. Nami yang buru. Tangi yang muda do tulang. Sangat gembira, meriah amang buru. Hampir nunggu sudia hubereng artis si bata di son. Mau lihat ma di tuan. Semartama-tamba ma dia mok kasinadongam. Alay mang burutang dodohon nami. Sadia godang mahorbuna. Sadia godang malumbuna hudana. Sadia godang mamasna. Sadia godang maberlianna. Takas ma di pajojo mang buru. Sida boti am yang buru. Mau lihat ma tulang Raja Bolon nunga melabok pusuan. Dinaung marpangidowat tulangi di pamilangon niya kasinamot. Raja nami Raja Bolon. Anggo di taban ni lutaran yan pasahaton nami masude yak kadorbian adongi. Long bro. Alay-ala di parserahanok kita raja nami. Matung pengasena maol. Lao mangalulu yak kana songoni. Las maol tong hula-hulai diak kapajaluan. Raja nami Raja Bolon ni dok na tua-tua barita ni lapedang merdaka bulung bira. Hawurjuan ni Raja Marpaung. Marboru tarbarita sahak rodidia. Tulang Raja Bolon. Lamang baru. Molo boas pangiduan nami Raja nami. Di sinamo ni boru ni Rajai. Parsinamo na hibul mahami tulang sisa halimang elekon. Di sima horbona di sima hodana. Di sima lobuna. Di sima masna nangaka sirenat. Di sima nangaka ringgit sitio suara. Raja nami Raja Bolon hupado muhami mai. Sahali makatahon di bagasan rupiah Republik Indonesia natinopani pamaretata ima ele-ele dok pangiduan nami Raja nami sidok boti kami tulang. Jadi sisa halibang elekon, sisa lima nombah amang boru. Lo Raja nami. Marhite-hite rupiah ni negarata. Lo tulang. Mau lihat amang boru. Anggo songonaw niya ngapitran nekulohon. Alay sondo hami na mardonga tubu. Di sondo hami na mardonga sahuta, di sondo boru nang berenami, tarlowi ma hula-hula dohot tulang nami.
hupaliat tami jo pakai tinote amang boru. Nauli itulang. Songonima dihita na marhamaranggi peparan nyo putra Raja Marpaung. Dongas sahuta nami, boru nang berenami. Takas tapayutihut pagkateotta, dohot amang borutta, rajai Raja Nababang. Mangido na sida, ia sinamot ni boruttai, sinamot ni Maimunai, sisahali mandok, sisahali manumbahong. Atong, parjolo ma dukungan hupangido hami, siamboru dohot berenami, hupartikianon, hupasatami ma, tuboru dohot berenami. Nadia Kaboruta. Tusok maita surya boru ngadi pasahat ulah-ulah tita. Torok do ita tusok kita. Tusok maita saya bere kula-ulah ita kaboru ni nasida. Jadi maulate madiamu Raja ni ulah-ulah nami rajai Raja Marpaung. Oh, lora buru nami. Takas dulu itu di pasar tamu tu kami boru muda partikian naulion. Raja nami Raja Bulun ihuk dohami ubay itu tami do songo dia ma pakate muna do pamuru muna pariban nami Raja Nababan tung macauli Raja nami. Jadi kata nauli ataringan nakin Raja nami hami siap boru si pangyutom mahami yak nauli narenggan. Radia mahami boru muna mangulaho dia mana talup natuksip ulahon nami. Mau lihat ma sidok boti ma Raja nami boti ma. Mau lihat ma dia hamu boru dohot berenami. Sikap-sikap pamuan nate. Mulo dongak kana perlu di ulot tadi bagasa serion. Songoni ma dihita na marungat tubuh Raja Marpaung. Mulo hita hata niri raja imate. Sada hata mai tate. Mau lihat. Songoni ma dihamuna nahu persangapi hami. Horong ni hula-hula dohot tulang nami. Hula-hura raja silain sian huta silain. Tulang silain sian huta silain. Bona tulang silain sian huta gala-gala pangkalan. Tulang rorobot raja pangaribuan sian gasaribu lagu boti. Hula-hula na Martino dohon rajai Raja Matondang sian huta Samosir. Rajai silain sian huta silain. Hula-hula anak manjai rajai sinaga sian huta si Malungun. Rajai lumbat doruan sian huta litong ni huta. Rajai tangka sian huta Menado. Raja nami Raja Bolon. Nungadenggan pakateon nami dohot pamuron nami Rajai Nababan. Marpangidoan nasida. Ia sinamot ni boru nami, sinamot ni ibebere munay. Pasaton nasida ma sisahali mga lekkon nasida parsinamot na hibul. Dang barani pulot do behami mangoloho ni. Yang musojolo adong panuturion siak kamu horong ni hula-hula dohot tulang nami. Didok na tua-tua dakkan iblu duri sanjokol dua jari. Hula-hula na burju dohamu naringgas manuturi jala mangajari. Di partikian naulion raja nami uliok kami ma partikiat tuhamu. Boru nami.
Jadi mulai ate mediamu amang boru nami Mulai ate Raja tulang. Marpaung. Oh, lo tulang, Itikina satu hari pinasa tulang. mutu kami nanaing mangalia panuturiok kami sa hula-hula do horong itulang. Oh, lo tulang. Upakai kami jo waktu satok tu masih tariparan. Jadi itu hita horong hula-hula dot horong itulang. Ima hula-hula raja silain, sia silain. Tulak silain, sia kuta silain. Bona tulang matodang, sia narumodda. Tulang rorobot, pangribuan, sia kuta gasaribu. Dohot hula-hula di namar tinodohon. Raja matodang, sia samosir. Raja silain, sia silain. Raja Simanukalit, sia kuta tarutung. Raja Maliaboti, sia kuta balu. Dohot Raja Gultom, sia tarutung. Suak songonidak hula-hula ni anak Madzae. Raja Sinaga, sia Simalungun. Raja Sihobing, sia Siborong-borong. Dohot Raja Taka, sia Huta Manado. Jadi di pasahat Raja di Pamurot tu hita Raja Marpaung ima daneng mangaler paduturion hita taringot tu sinamot nanek si pasahat daneng jalon nasida sian Raja di Pamurot nasida keluarga dan baban. Buha sisa dahata bahita dos barohata moleate. Jadi di hita namarha marang gisi lain hula-hula. Buha dos barohata aku menapasahat tu nate. Moleate mah di hita. Diamu Raja di Pamuron nami Raja Marpaung. Olo Raja nami. Maselas roha nami amang beru. Mabinege mangihuton nakini mana makatai hamu dot Raja di Pamuron muna keluarga besar dan beban. Ima taringot tu sinamot aneksi pasaton di Raja di Pamuron na beban tu hamu keluarga yang buru dan Marpaung. Amang beru. Olo tu. Soalnya itu indah tua-tua. Balitak main na bagabe itu mudah lo sita doan. Ari mo matong gabe ngolotok-tok kamu si paululuan. Ay goda mena ay laut dos di roh si badna saut. Molo dunga dos roh memang baru. Gabe jala horos bajak kami horong ni hula-hula dohot horong itu lang muna. Maulate ma. Maulate ma Raja nami tulang na burju. Nunga dilek kamu tu hami paniorion di bagasan o bason. Nunga barani hami lau mangundukon pangiduan ni pamuron nami. Atong Raja nami salainai udok hami mauliate. Huduti hami mamusiate pakaition nami dohot pamuron nami. Songonima amang baru. Oh, tulang. Nunga mariadiat hami na marungat tubuh donga sahuta boru bere tarlowi ma hula-hula dohot tulang nami. Didok nasida ay go na ngay laut si roha si banda saut. Asal mahita nunga masih sadaroha sahak masude pas-pas itu kita. Ope mang boru. Oh, tulang. Takas ma di pabuwa mang boru. Sedia ma sinamok ni parumay munay buru nami. Takas ma di pabuang buru nami. Mulate. Mauliate tulang Raja Bolon. Tung malabo pusu hami dioloi rajai pangiduan nami. Olong bro. Raja nami Raja Bolon sangat pohamu Raja ni hula-hula nami Raja Marpaung. Asatong hubatari dahok kami. Nasi sarapak katayo dohami di sinamo nanaing sihatahonon nami Raja nami. Terlumowi matong. Panuturio si Raja ni apka hula-hula nami. Lihat kamu maju pertiket di hami satok kitulang. Asa hula hokam. Udah kamu mang baru. Mau lihat ma di hita. Poparan yo puta borsak mengatasi nababan. Suak songonima nang dihamu dong sahutan nami. Nunga di pehuti hita pakatayon di nanang pasahato sinamu. Parjolo maja upasatami itu hamu boru dohot berenami. Adi tung adong. Nanay siya tahonota di luar rinang tahatai di jabunakani. Partikeno kupasatami itu hamu boru berenami masih atur mahamu.
mau lihat mak. Pak katayo sonari nunga sahat tu hita boru dohot bereni rajai raja nababan. Di dok rohakku na merasa hita bere dohot boru ni nababan di jolum hita. Di hamu raja ni hula-hula nami raja nababan nung atutuhu pehutu tami kapak katayo ni sudi dina masih patare kata hamu raja nami do raja ni hula raja marpaung dia kaulaun na denggat si songonon hami songo boru muna boru bere iba bere rade mahami akamangulahun akanauli nani pasahak mutu hami siap boh hami di sos sude madukung sude akka nataula dohot akanak tasepakati dohot ahape nanak si patureon di ulau tahun tuhata matoktong nama dongan hita di bagasar dame dohot las niroha di nama ulau no soni ma raja nami mau lihat mak mau lihat di hamu boru nang berenami hudul mahamu di hudul amuna muse. Di hamu dong asahuta nami, bohara jadi dong asahuta. Sahata mahita teh, horas jalagabe. Tangguh hita namar dong tubuh, hata tanah sejawi nama teh. Ina mah, mau lihat teh. Jadi soni mah di hamu, horongi hula-hula dohot tulang nami saluhukna. Hula-hula nami rajai simamora siat dolu sanggul. Tulang nami rajai lu batoruas siat litong ni huta. Tulang rorobok nami rajai aritonang siat tarutung. Bona tulang nami rajai lu batoruan sian huta sipultak. Hula-hula namartino dohon rajai lu batoruan sia sipultak. Rajai silaen sia silaen. Rajai lu batorua sia siborong-borong. Rajai simamora sia sosor goting. Rajai pangaribuan sian lagu boti. Raja nami raja bolon irok na tua-tua adalu dopat duda aduri pamiari. Hamuro hula-hula panuturi. Tulang pangajari dihami pamoro muna. Nungata kasih payuti rajai pakatayon nami do raja ni hula-hula nami. Raja Marpaung. Tarlubowi may raja nami. Dinamang marsoba mangelek kami tunasida. Sinamot ni paromain nami na ekspasaton nami tunasida. Sahali mangelekon parsinamo na hibul di bagasar rupiah na tinoppa ni pamaretata. Raja nami raja bolon. Dang barani pulu dope hami lau makkatahon. Ia sojolo dituturi jala dia jari rajai hami. Rajai mana masyaturan partikian okupasahatami tu hamu raja nami di panuturion di pangajarion muna tu hami. Boru nami. Gabe horas dihamuna raja ni parbulon nami raja nababan. Dinamangido panuturion hamunasian hami nasahudulan horong ni hula-hula doho tulang. Mangido partikian hami satokin raja ni boru. Dihita hula-hula si mamora sian dolok sanggul. Tulang raja lubat tobing sian huta litong ni huta. Tulang rorobot raja aritonang siat tarutung. Bona tulang raja lubat turuan sian huta sipultak. Hula-hula na martino dohon raja lubat turuan sian sipultak. Raja silain sian silain. Raja lubat turuan sian si borong-borong. Raja si mamora sian sosor goting. Raja pangaribuan sian lagu boti. Dihitan nasahudulan di pangido raja ni pamurota panuturion sian hita
bohados rohata isa mahita na makatahon sada silupa gadong dua silupa budi tung hami pena makatahon sudah mahita taruli dia kabar saulian bona tulang saula nai tulang marsat tawi tulang rajai lubat turuan sian litong ni huta bona tulang lubat turuan sian huta si pultak raja ni boru raja nababan hamisian horong ni hula-hula doh tulang dina hupai huti hutami pakateon di hamuna marhula marboru hamiatong sian horong ni hula-hula doh tulang doh non nami tung balgado pasahaton muna tu hula-hula muna raja marpaung ai songon namadang kuror batu dodolo don amang boru marmula laudo tarlumobi ma diakka pasu-pasu asa dohon masokon hatan na tua-tua balitang matong pagabe tumadalo si teruan ari muna do atong gabe molo hutamu dina masih pauluan botima Mau lihat ma di hamu sude horong di hula-hula doh tulang nami di naong mangaleo panuturion tuhami ya nak komuna dapat masuk dok ina tua-tua raja nami ula-ula ni pangula ni apehot tu para-para nunga manuturi hula-hula ido mabai pos roha pos roha nami raja nami marsa matuhata mau lihat ma di raja. Jadi tulang Raja Bolon. Oh, lo mang boru. Nunga takas masih pasal taha kami. Mangido panuturio ser raja ni hula-hula nami. Bawa raja nami. Pukora kami ma tulang. Mau lihat mang boru. Hatahon mang boru mak anggo angkane ngapos roha nami song nahurko kami. Pasti do nabalgaile no muna ngatong manuturi ak hula-hula ta asa balgawe no muna tuhami hula muna. Buti mak. Dok ang mang boru mak. Mau lihat ma tulang Raja Bolon. Sianias ni rohanami poparan yo punami borsak mengatasi nababan. Pasahaton nami ma tu rajai sinamot nagok. Sinamot ni parumain nami boru ni rajai. Godang bol di sima horbona di sima hodana. Di sima masna di sima serena do takaringgina. Dia ulo per rajai ma alai raja nami Raja Bolon. Pos rohani rajai. Dia ka panadayo tu suhinya pangnaupat doh tak kepertodoan. Takas do ado panami di tonga-tonga ni mga jana. Olo por rajay ma raja nami. Mau lihat ma amang boru na burju. Nunga di patolhas amang boru. Balga ni sinamot ni boru nami parumay munay. Takas kami bumawus. Boru. Oh, lo tulang. Suhyap pang naupat doho panandayan takas do di ado piang boru ate. Bos rohani rajai. Yang guau holam ay buhape ikotong doa mangido tu hasuhuton leon amang boru jo partkian ate. Nauli tulang. Songonima di hamuna hasuhuton nami. Takas do tapayuti hut pakatayon. Pakatayot ta dohot amang burutta raja nababan. Nunga di pabuan nasida, ia sinamot ni borutai, pasahaton nasida ma. Napang naopat dohok panandayon, takas do dia do pinasida. Idok na tua-tua, lata penalata, duh do sibut buton. Hata penahata, tong do hasuhuton na manut tuhon. Partikianon upasatami matuhamu. Pandok ni namang ma, pandok ni nami. Ujo namuma, sinamoti moleate. Mauliate masuhuk nami. Atong atas nama ni peparan ni Raja Marpaung.
sinamot ni boru nami. Huoloi hami, huga behok kami, huolopok kami mai amang boru Roma hamu pasahaton. Mau lihat raja nami Raja Bulun. Jadi soni mari kita hasuhuton nami. Hasuhuton nami borha mahamu siap panggungi asa tapasahat. Sinamot nanai si pasahatot tu raja ni hula-hulata Raja Marpaung. Sudah mahamuro. Dita Dihita asuhuton sian Marpaung, Jojong Maita alaneng Roma, Perburuta Raja Nababan, naeng pasahoton sinamot. Amang permusik ngami. Naeng pasahato sinamot kami baik kamu mah musik na hubar tusi. Jojong Maita. Jojong Maita. Semua lima dihita. Raja Marpaung, alaneng Roma, Perburuta. Pasahaton sinamot ni Boruta. Suat ni raja mau nate. Amang Raja Batara Hundul. Dison mungaro amang burunami pasahaton sinamot ni burunami. Baik kamu mah jolo gondang mula. Mula gabe, mula mamora. Jala padungamu mamuse. Tu gondang bane-bane. Asa bane amat tadi bata. Mangoloi pangiduan ni amang boru dohot nam buru nami. Maksudnya kamu sehasatan nai dohot si tiutui. Atong dihamuna hasuhuton. Neng rona ma pamurota pasahaton sinamot mangarade mahamu. Musik. Tuhita dohot Marpaung. Jojong Maita.
Sonari pasahat tamuma tu si jalo bara. Nauli tulang. Naman jalo amat ta kompes Charles Marpaung boru ni rajai si tua boru matondang. Napasahat tot tu si jalo bara amatta doktorandus notames nababan. Inatta boru lubatoruan. Musik. Pasahat tamu amuse amang boru tu si molohon. Naman Nauli jalo tulang. amat na doktorandus labuha Marpaung opu arga. Napasahat tot tu si moloho namata insinyur syukur nababan. Inatta boru silain. Pasahat tamu amuse amang boru upa pariban. Naman jalo AKBP bayi butar-butar doho boru nami desi boru Marpaung. Napasahat ton upe pariban amatta insinyur Nelson nababan. Inatta boru lubatoruan. Musik. Pasahat tamu amuse tutulang ni parumay muna. Nauli tulang. Jadi dihasuton nami ala pasahat ton upatulang mo law si somma pasahat tamu pinggan panganan tu horong ni hula-hula dohot tulang ta. Roma hamu tu joloon asarap pamu dohot pamuruot ta patandahok kamuma tulang ni burutta parumain ni nababan. Sonima dihamu hasuhuton nami. Roma hamu tujoloon lau pasahat ton upe tulang. Tutulang ni parumaeta. Songonima dihamuna horong ni hula-hula duhut tulang nami. Ala neng rona ma amang boru nami pasahat ton upa tulang ni ibebere muna. Asa mangarade mahamu tulang nami dohot hula-hula nami. Diatur hamu asa di jolo, asa di patuduhon annon, di patandahon. Oke. Laos si sona dong do amang boru. Suruk-surung ni opuna. Sekalian medisi hati amang boru. Nauli tulang. Oke, boleh hati mak. Ido. Upe tulang sekaligus suruk-surung yopunga dihamu hasuhuton nami. Nauli tulang.
Buasuk nami, amang aradi hamu. Par musik nami, baik kamu musik na, alin yang Roma nama hami tu tulang nami do hula-hula nami. Dihamuna hula-hula dohot tulang nami. Nungaro hami mandapotok kamu.
lapasahaton akasila sirwanami. Buha raja nami, ngati paksude amang raja nami do tulang nami. Nunga sahat besude raja nami nunga atong mulyati Pak. Amang boru pasahat tamu wa muse. Oh, tulang. Panandayo tu iboto na si Tiuk Batahi sada amplop. Namanjalo anak nami David Gayus El Harun Marpaung SH. Mauliate tulang napasahatop panadayo tu ibotona si Tiuk Batahi. Amata Dr. Randus Nixon Nababan MSI Natta Boru Simamora. Sona mangboru sesuai tu pekateota si sali pasatamon iwana perjolo panandayot tu boru isuhut opat amplop panandayot tu bere ibe bere si amplop panandayot tu paparan opu batu jonggur 10 alu amplot panandayot tu paparan opu pangido oloan onong amplot panandayot tu paparan opu somba uhum 15 amplop panandayot tu paparan opu patu tambun 15 amplop panandayot tu paparan opu pangasa laut 2 amplop panandayon tu paparan opu sitahan gora 10 amplop panandayot tu pariban suhut 4 amplop hasahatanna amatta sopar marpaung SH inatai boru rumbar raja Napasahaton sia grup panadayon jumlahna 83 amplop. Amata insinyur serius taurus nababan inata boru pangaribuan. Musik. Anggoon namang baru tupunguan namon 2 namon alias sada amat abay natin. Nauli tulang. Naparjolo tupunguan pop persipait marpaung sada amplop hasahatan na amatta alboin marpaung boru nirajai boru tambunan. Napasahaton tupunguan amatta himsar nababan punguan opu raja hinonong himsar boru nababan inata boru lubatoruan. Musik. Sadanay mo namang panandayon, ima tupo para Raja Marpaung sejabo dia tapek, dohot Marpaung se Indonesia, sada amplop, hasatan na among nami, Edward Ture Marpaung inatai, boru sinitonga, amanang na Oppu Johannes. Na pasahaton tupunguan ni hula-hula Raja Marpaung, ima ketua ni nababan, boru beres sejabo dia tapek, opunguluan nababan boru Simamora. Musik.
Jadi amang boru. Nauli tulang. Sotorok dohami asa pasar tamuma pinggan panganan. Nauli mga raja matulangi. Asa rohami pasatok pinggan panganan sa luhut na to hamuna horong ni hula-hula nami Raja Marpaung. Pinasaham matu isiro. Napasahatok pinggapanganan awang uluan nababan Borsi Bolon. Pakai ahami asa jago. Ilalohom. Pinggap panganan. Gabi Ratan, Gabi. Gabi. Musik. Satu. Jong Mahi. Salir. Jong Mahi. Tes. Jong Mahita ala Romana Pamurota labas hati pinggap panganan dito. Tes.
na burju. Oh, tulang. Diuluhi hamu sudah pangiriwan nami. Mas celas rohanami ang buru. Oh, raja nami. Tok setambah makan nauli na ganate. Nauli tulang. Buha amang boru. Tutulang ni hela nami. Hami manang goraho manang hamu manang boru. Hami mangko namang goraho raja nami raja. Imana pasahaton. Atong mulati mangang boru. Pasatami ma aso hamu namang gorahon. Asaro hami la pasahaton. Nauli raja nami. Songonima di hamu na suhut nami. Asa tapasahat tutulang ni helatta. Tutulang ni helatta. Pasatamu ma. Asa di Roman non raja na baba patandahon. Asa tapasahat ma tulang ni hela. Songonima di hamu hasuhuton nami. Turumahamu tuson asa tadongani. Raja ni hula-hulata dinalao pasahaton titim maraku. Laos ditikyodo. Pasahatota pinggap panganan. Tusude horong ni hula-hula dohotak katulangta. Songonima di hamu raja nami raja bolon. Raja ni hula-hula dohot tulang nami. Hula-hula nami raja Simamora siat dolo sanggul. Tulang raja Lubatorua salitong ihuta. Tulang rowo raja Aritonang siat tarutung. Bona tulang raja Lubatorua sian huta sipultak. Hula-hula na Martino dohon raja Lubatoruan siat sipultak. Raja silain siat silain raja Lubatoruan siat siborong-borong. Raja Simamora siat sosor goting. Raja Pangaribua siat lagu boti. Raja nami raja bolon. Naing Roma hami rab dohot hula-hula nami. Raja Marpaung. Madapotok kamu. Dina pasahato titi marakuk dohotak ka pingga panganan. Mangarade marajai asarohami madapotong kamu. Nah. Musik Borhak mahamu Madapoton Raja ni hula-hula dok tulakta. Raja Simamora, donga pahubulan, tulangi herangan. Raja nami, Bison Rorohan, Raja Marpau, Pasahatto, Titi Marakku, Budanggo Dalohani, Raja nami, Sinamung Beruka, Lasma Rohamna, Pasatoma, Sinamung.
Jalan mangi tu si kereta nami so pasal nami do jambar cuhut sibuk uktakan mau kak gabe mau kap horas di Borukta Raja Nababan do wak takas batong gabe takas horas Raja nami Raja Parhudul soalnya tua hot pejawi hot di batu-batuna baru di CV dia lagi berei hot dari baru ditulang las marohatta asan gia ma gawe tujulannya ron las marohamuna utima gawe horas dihamuna anggini parhudul nami Raja Marpaung mauliate ma parjolo di tuhata namangalehon arina uli arina denggan dihita di tikion mauliate ma di Tuhan ala nungasahat jala saud do pamasumasuon pardungasaripeon ni yana kota berenami matong nagabehelamuna doho boruta anggini parhudul Raja Marpaung dison di pasahat tamudo tudu-tudu di sipanganon laus mangihut matong tua takasan nung abayatong takas hita diakka parjabaran laus takasama nang diakka partuturan hot pejawi hot margulang-gulang boruni sebe diala berei totong do boruni tulang asa maraku matong pangidoan marhite tang yang nami tua mata namar tua debata maroka matong yana kota tibu dilil adorna marokak madihagabion marokap nang dihamaraun marokak matong sahatuna saur matua tua lak matong tua sikoru di dolok libur batua tua nanak mi anak kota tua boru dongan nasida saur matua asa ador has matong ador ristu ador sipora-pora horas gabe manasida hujala mamora sahat di solu sahat matu betian nungatakas hucalohami jabar titing marakub saya sahat matu parhorasan sahat matu panggabian musik Dihamuna haha parangdul nami Rajai Raja Simamora Siandolok Sanggul Wah Raja nami nunga tanggo partituratta rak mahita ison hundulate ison mahita muliate mak jadi songoni mamang baru wah mang baru aduk si pangaido muna si anak kena tulang muna pinasaha matuhamu mau lihat tulang Raja Bolon Aitor idodo raja ido dorak sahu pangiro kami ngetor ya tu si raja i. Ayo ngata bu. Raja nami Raja Bolon. Idok na tua
Si ulaod do inna hauma tabor-taboran ng sikoru. Si sobaw do hula-hula. Si ulosat do nabo nang matutu. Alay raja nami raja bolod dang apala nama dok. Asa dos nako ngados turun na dangi raja nami. Tung masihol do kami di pasu-pasu na siya tuhatay. Tarlumobi marhiti ak katangiang doho pabayna muna raja nami di ka ulos. Alani raja nami asa tunggoklas ni roha kami pamuro muna raja nababan. Diulot tadi baga sa sadario. Marpangido ak kami raja nami. Sude mahami ulos ihamu raja nami sidok boti kami tulang. Mauliate amang baru. Pos rohamu muna. Mulhu bereng masetorok duhamu pamuron nami raja nababan. Sude duhamu ulosan nami. Mauliate tulang. Anggo ditikki bangaja naon. Ulos herbang. Pasaton nami ma 10 bulung amang baru. Mauliate tulang. Alay tong do pasaton nami tuhamuna ulos na tinonos sadari. Pos marohan yang buru. Pasaton nami do tok tuhamu ima ulos na tinonos sadari. Mauliate raja bulu. Atong johamu ma tuise mahasatan na asopatak kas samang buru ma. Mauliate ma tulang raja bulun. Jadi dihita. Dapok matikina jupang obasna. Dinalau majalo ulos hita sian raja ni hula-hulata raja marpau. Alani asa mangarade hita hobar tuak kanaung ta aturhon. Naparjolo asa romahamu tujoloon hasuhuto bolon nami. Amata insinyur jam saton nababan hinata boru simamora. Dinalaho majalo ulos pasamot. Naksuaksoni haha anggina asarakma dongani hamu dinama jalo ulos pasamot. Mau lihat Ulos pasamot na pasahaton inang nyonya kombes dana marpaung boru silain. Ya. Musik. Baik kamu mah musiki na yang Roma hami pasahaton ulos pasamot tuang boru dohok nam boru nami. Pasado, tu matu, hoy te
Tayo luku. Di hamu amang inang. Mula ate madi Tuhan. Uli do berjalan ulau tak. Sengki amat tutu. Iboto nami laikku. Keluarga si buat tua. Keluarga nak pasu-pasu. Si buat las di roha tu kita lumowi tu hamu naturak natu jolan nario. Dak tu hamu pedo honon nayo tu sonong si tua-tua. Asa matubur benda baringin. Mertatan hariara. Matoro mahu mahibur. Matak kang juara. Saya sepi badan gajang. Madaut raja huta. Bergapai rumah bulun. Madapot jabu bona. Asa purba madia bisaran. Dia suduta matonga kola. Luhut mahu maduma. Sude mahu mamora. Sa solu satu tian. Pas ato nai maulos. Pasamo to tuhamu amang doto inang. Sesahat may dahoras. Sahat gabiar. Asa ope amang batara gurundul. Ini pas ato nulut cami. Ulus pas samot. Asa ada bosong odong si tua-tua. Oputa si parmeme. Pangulo si panuturi. Luhudo hita di ramoti, diulosi, diurubi. Pamuro tafsir. Parmahas mata-batahi. Si teopati tikos ni gorsto tikos ni hari. Namanya ukuran padorusi satu puta mula jadi. Raja tong ihon ihum. Namora ihon ihosa. Si horus na gurgur. Si gohi na longa. Perjaga-jaga di birpas pustaha di tolonan. Gopul di halaman. Babia di arbangan. Parhujur si mudang-mudang. Perpisau solam di bata. Nyupati marunung-unung. Pinasarong imarata-hata, asa gabi amana, gabi ng guruna. Ibi amang, bedang makodang mula-mulay, mula gabi, mula horas, mula mamora, las mado, kodak si bane-bane. Asa banero ni mataribata, manguloy panggiluan niya manam. Las padahak mato sa tanay, gohidamang ma, do si tiyo-tiyoy. Bedamang ma. Wariamu musay mamburu. Pasahatamu mamusay raja nami ulos hela. Napasahat ton inang nyonya Kombes Dana Marpaong, inang Boru Silayan. Jadi, jong mahidar pasatu musik baik kamu mak. Di mga jaraw, Jacob mapasok pa
lobi firma todi Sekarang tibalah saatnya Mama kasih ulo Sela ke anak-anakku yang sangat Mama sayangi. Tadi kalian sudah diberkati di gereja. Jadi kalian Sela sama berdasi aku menjadi rumah tangga yang diberkati oleh Tuhan. Doa Mama senantiasa untuk anak-anakku yang sangat Mama sayangi. Tuhan mendengar doa kita. Tuhan memberikan secepatnya untuk lihat anak dan boru. Tuhan Yesus memberikan. Dan untuk beruku Dena yang sangat Mama sayangi. Pesan Mama buat kamu Boru, jadilah kamu istri yang penuh kasih. Penuh kasih sama suami, penuh kasih di rumah tanggamu. Walaupun kamu kerja, tapi kamu tetap mengutamakan rumah tanggamu ya Nong ya. Itu pesan Mama buat kamu juga. Baik-baiklah kamu kepada Eda dan Amang, mertuamu, dan kepada seluruh keluarga Nababan. Sekarang Eda dan Amang sudah menjadi orang tuamu. Hormatilah orang tuamu supaya kamu diberkati oleh Tuhan. Ya Nang ya, kalau kamu sudah punya kasih, tidak akan masalah apa-apa. Semua akan berjalan dengan baik. Itulah doa Mama.
buat anak-anakku yang sangat mama sayang. Ingatlah itu Enang ya. Buat laku juga yang baik. Michael ingatkan dia. Kalau dia masih kurang, ingatkan. Inang sudah pesan bahwa hidup ini adalah kasih yang paling penting. Ya Mang ya. Udah. Udah. Kita bomo. Jadi mau lihat ya, Biho lahir itu Parahoma ilok ngiomaida burjuho marsima tua. Gabe keluarga situ ruo maho. Keluarga subat tua, tubuhan anak tua boru. Keluarga nak pasu-pasu itu dah. Asal aku masodong si tua-tua. Giring-giring minna kosak-kosak. Tua dorni si hare-hare. Saya tibu ma ibotokku mengiring-iring meropa-opa. Satu namar keluarga bi. Asa rumah hidup mena padu-padu sopo keluarga. Saya di padu-padu waktu menemukan Nabi Suk. Dohot boru dah berjumar roha. Sahat sulu, sahat kepotian. Pas atau nami mau doson. Boru lai. Sahat maita horas, sahat kabian. Asa ope amang batara kurumudul. Asa bicara nama tani hari. Pol tak meradi bulan. Mengarit tersana bicaran. Meniur tua sudutan. Saya manupa matung amat tadi bata jala asli marohani Tuhan. Saya itu anak partai, tidak boleh pengalu-aluan. Patas maniok adat, kau gabe panukunan. Malau menipang hata, tikos maniok paruhuman. Turia be merlaka, lenggan, hot sauduran. Asa jukpana dinalahan, tarida manluluan. Asa dapat padaraman, dorman ng pangamuan. Sonang suwaribu-ribuan, takas dianggap Tuhan. Gabe yang permadi dulu, maduma permadi turuan. Asa gabe hula-hulana, gabe ng boruna. Ipi amang, beda amang kodak si bane-bane. Asa banero na matari bata, manguloy pangiluan ni leku do ibotoku. Pasama to asa tanay ko, hidang do si tiyo-tiyo. Beda amang. Tubuhan lak-lakuina, tubuh si koru. Borhan madaina, tubuhan anak kuina, tubuhan boru. Boras madaina, rokap mugabe, elaki, rokap matua. Omma pakai. Gabe mata. Terhogas ma. Mau lihat deh. Dengan itu hama. Gabe jalan horas.
Jut Busi. Tulang. Jojori hamu saya amang boru. Saha maita tu ulos pamarai doho takka amang udana. Olo. Alai jolomaret de jo akka amang udana. Wah, itu ada. Anak naburju. Wah, anak naburju memang pas mai. Pina saat pertikian. Dia kapodari Natu
bodo na tua-tuamu isi buniani utangia kodo matai gomo sama aki Kapten. Si batalomos do na tua mo di buniani Masih mina, masih tuko-tukola, sama surat dirobeari. Masih mina, masih tuko-tukola, sama surat dirobeari. Mantap. Mau lihat deh. Jadi tulang Raja Bulun. Oh, nauli Mang Boru.
pasahat tamuma ulos tu pamarai dohot opat amang udana. Mauliate ulos pamarai na parjolo tu amang udana na pasahaton Kombes Charles Marpaung boru ni Rajai boru matondang. Sekaligus. Na paduahon tu amang udana na pasahaton amatta doktorandus Labuan Marpaung. Na patuluhot tu amang udana na pasahaton amatta Daniel Marpaung inatai boru si Manukalit. Na patuluhon na papaton ima tu amang udana na pasahaton Samuel Marpaung inatai boru si Agian. Baru na ulos na berikutna tu amang udana na pasahaton amatta den ni Marpaung dohok boru ni Rajai boru si Regar. Mauliate matulang saha 5 katahom marajai parjolo ma di pasa rajai ulos tu pamarai asa mangarade amatta doktorandus notames nababan inatta boru lubatoruan. Mangarade me amatta Kombes Charles Marpaung dohok boru ni Rajai boru matondang. Taingot da sa 5 katahon mahita andon dak pala manduko kata be paduahon patuluhon do sa mangudutinya alam Amerik kita di partikian amang berua deh. Olo. Kami mengucapkan terima kasih atas semua yang dilaksanakan mulai dari awal sampai akhir. Semua ini adalah karena ada Tuhan kita dapat berkumpul bersama di sini. Jadi pada kesempatan ini juga kami memberikan ulos Nagajang untuk kebersamaan Lai, kesejahteraan Lai dan Inang, sehingga semuanya benar-benar lancar, anak-anak kita dapat kesejahteraan di hari selanjutnya. Dan dari tadi kita menikmati lagu-lagu yang sedih terus, ya. Pemain band saya minta lagu yang gembira sedikit. Enggak ada ya? Lagu Anak Medan. Agak gembira sedikit.
Mau lihat Nama napasahat jalo elanami simatupang, boru nami boru nababan. napasahaton amat tatimbul marpaung boru ni rajai malio banti. Ya ini tuh dipanggil. Nyonya Siburian. Pasal kamu tulang. Hulangi hami na pasahaton AKP Purnayurawan Rijal Marpaung. Do boru ni rajai boru Siburian. Jadi mulai tema ipasat kami, mulai tema tutuata, mulai tema tuhita sude alana berdalan ulanon. On adong ulos sutiapa, ulos nahapal jika jagrapu. Saya dari Batama namun dongan hita di perjalanan hidup tak boleh ate. Musik. Sada majo pasah rajai ulos pargonggom tu punga. Nauli emang rajai. Opung ulos pargonggom mate. Halasan. Na pasahaton suhut. Suhut bolon. Ontu opung ni helata. Ido nate. Tu opung ni helata te. Oh lo tulang. Oh lo berarti suhut. Na tua nami opu halasa boru. Majalo ulos pargonggom. Dongani hamu. Suhu nami.
baru. Besok kami naik pasaton ulos. Tungi malas ni roamu ate nak baru. Saya gajang mau murmu, godak paupu. Satu marnono, satu marnini, satu marnono. Lasiar aku boy pajupak kita di Sadarion di Parbogas ni paupum. Ima si Michael si alasan nababan dot baru nami si Dena. Tangyang nami tuhamu na baru saya gajang mau umurmu satu marnini satu marnono asaboy bereng-bereng ommo ninim cian akap hukum sude ade gajang mau umurnya jala sehat terus itu ayo musik Pasahata uma sahalitolu raja nami hasatanna ulos todo asada nama jalo bernas nababan SA natta berupa ngaribuan
Ulos todua dua na mewakili opu perjaji amata hana baban inata borusima mora. Ulos todua tolu na mewakili opu padua nama jalo amata situa M na baban inata boru lubatoruan. Tujolom mahamu. Bernas na baban. Na parjolo amata na pasahato na mata Jackson Marpaong boru ni Rajai Bolugultom. Na paduahon na pasahaton Kombes Tigor Marpaong boru ni Rajai boru Sianipar. Na patuluhon na pasahaton na mata Sopar Marpaong boru ni Rajai boru Lumbar Raja. Na parjolo amata Bernas na baban inata boru pangaribuan. Na paduahon hana baban inata boru Simamora. Na patoluhon situa M na baban inata boru Lubatoruan. Enggak, yang dua, yang Jackson ini ganti. Ya, yang pertama Sopar, yang kedua siapa nih Farel? Udah berdiri. Nanti. Ini Kombes, si Rizal ganti Kombes, Tigor. Oke. Nah, Jackson. Oke. Elekta Roro. Lai elekta adong dong. Dia do lai. Amata elekta di luar nababan boru si hotang. Laiku elekta nababan. Mauliate ma na pasahaton hulangi hami na parjolo amat taso para marpaong boru ni Rajai Bulurung Raja. Na paduahon na pasahaton Opu Gabriel Marpaong boru ni Rajai Nababan. Na patuluhon amanami Insinyur Bonar Marpaong boru ni Rajai Lumbar Raja. Iso mah mulai, so. Mau lihat mak, tulak. Pertiket ko sa tabi. Perjolo Sopar, na paduahon Opu Gabriel. Kombes Bonar dah kan? Oh, dah Kombes Tigor dah kan? Dah nggak salah. Dah nggak Kombes Tigor. Belum kan? Sopar. Ya. Oke, hatung isi maju. Opu Gabriel. Iya. Kombes Tigor sekarang. Enggak. Kombes Tigor nanti. Oh nanti. Benar. Jadi pasal tamu mah tolu. Ngapas biar deh. Arisora rohami na pasatan ulos tuhamu. Sa patulol na si Ranami apraitikyon. Pagiduan nami tuhamu. Saya di dongan itu atam hamu di bagasan pergulamu si kanupari. Peleo lastiroha. Asa sa dokkan ni pasan itu tua. Ador halukka mapatogu-togu lobu. Ador hatiti patogu-togu horbo. Nang naksaud na tua mau periripapu. Satu na bardini barnono. Mas tabatua perliko bersiboro. Amat terbatana bertua sahur sebata dibuni paroro. Asas jolu saat ditiur di matahari. Sama mulai mangulu di Tuhan garu pari. Matutu. Bosek. Dale. Museo tulang tu ibotona arwang ibotona pangulahi hasahatanna parlidungan lubatoruan SE inata boru saragi masih atur kamu mau lihatnya mamuru stok kenjo masih pahasaha aja na pasahaton
Setabi baju akar Raja Bulun. Datulang Rajai Raja Nababan suang songoni datulang merpau. Takasdo hasahatan ni uluson inong nami iboto na mangulay dakabi dobe. Jala kebetulan boyro hupat orang ison on naman na mangulu siyan pituhala na sa pusok. Alay kebetulan di baga sa parsahito do nuaingon. Molo so sa alaw akar Raja Bulun. Paparan ni day nangon simanalu amang udakku dangadong nabuhi ro tu ulaw na balga di tikyon. Alay pos maroha marhite basa-basa nito hatta sayak kaparsauliam ma naro tu nasida. Jadi sialani mangiro mau tu hamu karaja nami datulang nababan suang songoni tulang merpau asa huju-huju akka perwakilan sian poparan ni kana beruku na boruni laiku na pangulian akon manang iboto ni mangulakku iboto himangulahi ni tulakku na barahasohota na abalatikyon. Jadi hupangiro matuson sardion paparan ni inang tua siakangan sardion tusam mahomang son na pasahato na non berse asa tua manami kombestigo barpau boru ni rajai boru si anipar sardion laos roma muse arong iso dua bakura opung isigil be doli doh takang boru iso mo ba ngapola roho sakuta alay urutan nomor 2 mau tabu urutan ya kainong tay rodo ang gini bay daw wala koro ato lima dapola ba hamu nomor 2 di somanggiku sigunawa siregar imado siya kangan imado siya kayo sama dia akang boru dia nggak dia wakang satu kita akatulang satabi dah mas satabi isamaho nggak dia like kusilitonga si Teresia taring inang gudak kusyapuran nggak dia si Teresia dia ho itu Teresia ay nang nung kokurak kini dia ibotok ku si Teresia baru menulang ay sobe hurasa wakil la ate isom ma wakil la las bagurak kuno do na me wakili don isirak doh ta napolo hamun ay mangkilo hamun sada jadi song ni mahurasa tu Raja Merpau serero ulus si pasahatom muna iro akajajita do turatulang alaya laki betulan arong do 5 inukku nomor 3 sedemai di bagas persahito do noang di kota Medan on nama mangulu sebenarnya di siang anon ungalaw bisudi pitu halahon na sapusok do akatulakku nungalawe tungopo Tuhan na alayang wakana tulakku say penggeng saur batua ma paido nabi saluhuna law songonido di hamu saluhuna leku molo tung hupajongjong pedison hami peparan nina burumuna asa takas dotong ibere kamu kasisi nami kale omba sisi nami na ho parsiru padobe hami asa to katikina nang rotong le buy hami mangihut masih pay huti-hutak kita tuakan uli na ringgani haruan jadi mau tung songono pehubahan ni carana songono petuduh peparan ni na borumuna siakangan alayang gosipa itu ngarang-arang iso saunari iman simanalu opu simon alayang go hasan hasatan ulusian dong tetak do tuna borumuna sinomor 3 holam mewakili mahami yakale da satabi makale anggulusi pasahton namiran do tumeran ay mangulu do pena borumuna sinomor 3 iboto mangulai ini leku jadi mau lihat malai di pertikian dong ipasahat tamu tu hami ason nagabi gililing nih pertikiak ku pasahat batu hamu pasahat tamu ma alai sorpi ma baik kamu ay pasahaton nami do dan nong tumedan mau lihat ma sorpi ma musik
Tau duti mamuse tulang. Oh, lo bang buru. Pasat tahu mamuse tolu dua linai nama tulang perpudian non punguani. Naparjolo ulos tu boru bere ibe bere nama jalo laenami amang boru nami esya turi boru nababan ulos tu poparani sadar nagodang nama jalo wakil bupati Hubahas kandidat doktor Oloan Panyaran nababan SHMH boru Sibolon ulos tu poparani tuas si rumonggur nama jalo hahanami pe nababan inatta boru si Morakir. Na pasahaton na parjolo ima amatta insinyur bonar marpaung boru ni rajai lumbar raja. Ulos na padawahon na pasahaton ima amatta insinyur ganda marpaung boru ni rajai boru lumbat tobing. Na patuluhon ima amatta alboin marpaung boru ni rajai boru tambunan. Dusipulon kita pengurus ni penguat Jabodetabek asa mangarari hita. Na parjolo amata insinyur bona marpaung na padahon insinyur ganda marpaung na patuluhon amata alboin marpaung. Ima na pasahatun ulos tulu. Bonar Pasat tamu mak. Diamu poparani naburu nami Raja Nababan. Jadi siap kami Raja Marpaung lau pasaton ulus si torop rabu ulus nahapal si bainlas daging dohot ulus si palas roha manoengon. Jadi tuk songonope nawu pasat tami lasma rohamuna tuhatama nama nabai pasu-pasuna. Saat nisulu masahat tubotean pasat taima ulusot tuhamu saya sak meta tu panggabian sahat tu para horasan. Musik. Cik. Sarana nama tulang omma ulas na parpuri tupunguan ni borsa mangatasi na baban boru bere sa Jabodetabek. Asa pinasaha ma tu opunguluan na baban boru si Mamora didampingi ak kapengurus. Dongan hamu ak kapengurus nami. Ramahita tujolon. Na pasahaton ima punguan ni marpaung sa Jabodetabek dohot sa Indonesia upasahat kami ma tuna tua-tua nami Profesor Doktor Mangasi Alion Marpaung doho boru ni rajai boru Panjaitan. Sudah mahita pengurus ni Jabodetabek doho Marpaung sa Indonesia lau mendongani amatta profesori pasahaton ulos. Jo wakai inatta tong inatta soripada boru tong doho sa Persipait, rak mahita. Dongani amu amat tak ketua, amat talboin, rak mahita. Dok baru pemburi ini dia dulu. Jadi sudah mahita, tabereng torot inasida amang borutta, sudah mahita mangudurhon amatta profesori dohot inang boru Panjaitan. Rak mahita tadongani ma profesori.
Do inat tasori pada, rok mahita, saluhutna. Ayo, jong mahita. Beta, ayo. Ayo, kita dengani. Beta, jong mahita. Beta, bawa tita jong. Jadi, melihatnya, dihita, sudah kok parang ni Raja Marpau, dot pamiara, tujulok kita. So mahita, beta. Satu los tu amang boruta namaba. Tu punguan na, nasida. Ijolo mahita, jolo. Sama boru siya. Jadi buah amang boru, nga merasa diamu, masih apa muate, ima. Dihamu amang boru nami Raja Nababan. Isok kami sian hula-hula muna Marpau. Di hari nauli di bulan Narengganon, ima namar punguhita di hari naulion, di parnako ni matani arion. Ima marbikas may naboru nami gabi parumay muna, anak muna gabi helanami. Ilas nirohata ditong di sadarion, podo Rengganu lauta tabaen. Alani gogo muna may, dos niroha muna, hamu amang boru nami Nababan. Songoni nak dihami hula-hula muna Marpau. Jadi sudah do hamu lo senami. Alai ano kesehatan na tu pengurusima. Ay pengurus akasi loja-loja don. Pasal di pasu-pasu tu hama. Liliam maka gogo tu hamu asaboy kita musai pengulaw nak kana lo bisano. Gudang maka boru Marpau nauli. Jadi saya boy ma kamu akan anak pemuna anak muna Nababan. Tok tu boru Marpau asaboy kita musai di bagasan nalas ni roha marpesta. Amin. Jadi di son pasaton nami ma ulus nahapal. Ulus nalas, asalas-las marohamuna tu juluanon, lau mangiring-iring ak kapino parta. Ulus si gajang rapu, asal gajang matong murmuna, aka pairing-iring aka yanakota tu juluanon. Tuhan mana masuk-masuk studina. Jadi Tuhanmu permusit nami. Baik kamu sonak malalai. Baik kamu sonak malalai. Do pia mangende hunok timbo baik kamu. Raja ni hula-hula nami punguan Raja Marpaung napasahaton ulos nagajang tuhami Raja ni pamurumu Raja Nababan sahak matang yang munai tulang tuhami saluhuna asa dapot somero ina tua-tua ti komai giring-gir bulungai rata-rata hatana uli hatana dinggen na pinasa muna Raja nami napasahut temma mata na martua di bata oras matula so ni mari kita paparin yo puta borsak mata sinababan molo tu kami pihasatan ni ulos tahun sudero kita paparin yo puta na dapat ulos tarlu mobi pasu-pasu siatang yang ni Raja ni ula-ulata. Horas mari kita saluhuna. Horas.
Jadi tulang Raja Bolon. Nauli amang baru. Nung taruli hami diak kaulos herbang. Nauk pinasahak muna mo lihat ma Raja nami. Asat masego las ni roha di hami sudah paparan yo punami borsa mengatasi nababan. Boru doh bere nami takasma di pasaha Rajai ulos tinonu sadari. Mau lihat ma amang baru. Pasahaton ma ulos na tinunuhon sadari. Sudedo hamu Sian parburu marpau Atik paranan pedio bason. nababan. Pasahaton Diri nami musik ma tortor. ulos tinodo sadari. Tubuh siara. Mangarade ma hamu amang baru. Roma hami lau pasahaton. Nauli tulang. Jongjong Mahita. Musik. Sonulos tinono sadari kajang mamuri rajai las manang rohanami. So ni mari hita paparin yo puta borsa mengatasi naban boru roh bere. Di sota jalo do ulos tinono sadari. Hok mahita di hudulata sahak mayan non tuha sahatanna. Mau lihat mak? Jadi tulang Raja Bolon. Oh, nauli amang baru. Yang namar nabosak kami mangido tu rajai dia katangi yang doh pasu-pasu. Ati tu ngarong raja nami si pasahatom muna. Tuana doh parumain nami perbueni holom dalam muna martangiang partikian aku basahatan itu raja. Mau lihat amang baru. Takas do yang gohami akan tulang muna kapartodon do di Porsea. Jadi mari copet tong do pasahaton nami ulos tu hela nami dohot buru nami. Kupaki kami maju pertikian nate amang baru asa masih aturak kami tu urutan ni napasahat ulos ate amang baru. Nauli raja nami. Songonima dihita suhut. Penganten asa turun dihamuna suhut. Penganten taatur ma isomma hita pasahaton holokta tu helatta doho borutta. Boha dihita suhuton opu Gabriel. Susunan ni namang alien ulos. Atur ma pinasahat ma tu opu Gabriel. Diita hasuhuton Raja Sipait Buru Bere. Tuson maita omma obas no matikina napasahaton ulos kita tu burta helata do sikat ni ulos. Tujolo maita. Kita hasuhuton name hudul be sahatop. Hasuhuton. Tusan maita sudah. Sudah kau persepet.
Ika koparan ni Marpaung Raja Sipait. Asa hari maita sudeson. Na pasatu ulos kita tu pengantin. Parjolo mauliata mata pasatu Tuhan mata tapara siroha jala perdengan basai di siala Asia tuang rohana madungan hita di lota sedarion suaksoni mana kami son hari rorison punguan Marpaung Raja Sipait boru doho bere jadi rombongan nami son nanek pasato lasnya rohana nami doa Tuhanmu ala sadarion diari nauri bulan daring ganon dilo tuhator dihamu akas lasni roha mauliata mari tuhata pinuji magwara lam martaba masam ni tuhata ala na tapuji imana diaka pangiduata jadi dison apa satu ulos rohami tuhamu silo nami tuhamu ya secara singkat ya. Semoga Tuhan menyertai kalian di dalam membina rumah tangga. Kalian harus manjang berpikir, melihat ke depan. Kami berharap semoga kalian menjadi rumah tangga yang baik. Rumah tangga yang dikaruniai Tuhan, anak, laki-laki maupun perempuan. Jadi, kalau kami menyampaikan ulos di sini, tidak lepas dari upasa. Itu satu paket. Tapi yang penting bahwa bukan semata-mata karena ulos ini, tapi dari kata-kata kami. Di sini hadir juga semua abang mudanya, abang tuanya di sini ya. Termasuk rombongan Marpaung dari se-Jabodetabek ini. Tapi khususnya Marpaung Gopar Sipait. Jadi ada upasa orang tua. Yang ini nanti ditanyalah sama orang tua ya. Dikincang gua rirang ditoru panggonggonan. Badan mua nasora sirang to dimu marsi gom-goman. Bintang mana rumiris. Tua pun dan sumorok. Toho di rendang di bulan. Anak petong diris jamu. Boru petok torok. Jala siolo Tuhan. Niusung mapalaka turubas si porotan. Tu siang mga lakas ay labota pasamutan. Asa-asa di soluma, satu tiga ras. Saat tamu dalam mangulu, saat gabe jala horas. Jadi pas satu ulos, pas sampai tu hujur. Dua ya, melatih. Selamat berbahagia Buruku Dina dan Helaku Michael. Jadilah kalian keluarga yang menjadi panutan baik di tengah Nababan maupun di Marpaung. Dina ini adalah Boru Hasian. Kalau kita lihat video di sana,
Betapa dekatnya saya ke Deina, ya, mana videonya tadi? Sejak kecil kami gendong-gendong, ya. Ingat ya waktu masih kecil, Deina ini adalah boru hasian dari bapaknya. Jadi dia mencari pengganti bapaknya. Jadilah rela kami, Michael bisa menjadikan pengganti bapaknya. Itu lihat, aduh kangen saya lihat videonya itu. Betapa dekatnya hubungan saya dengan Deina ini. Tuh, ya Deina ya, kau pun jadilah istri yang setia kepada suami, menjadi keluarga bahagia. Semoga kalian bahagia sampai di hari tua, punya anak, punya boru, punya pahobu ya, panjang umur ya. Itu doa udah sama kalian berdua. Terima kasih. Baik musik. Rata-rata semuanya saya percaya dan yakin takut sama Tuhan dan setia sama suami. Benar-benar setia ya. Saya udah 45 tahun berumah tangga. Jadi benar-benar saya pastikan bahwa kami setia sama suami. Deina Michael itu anak satu-satunya mamahnya ya. Mana Eda? Nah, satu-satunya anaknya mama. Sekarang anak mama ada 2. Jadi 2 ya, jangan jadi tidak ada ya sayangnya. Ya itu harus, itu dalam sekali. Anak mama jangan sampai menjadi tidak ada. Harusnya 1 menjadi 2 ya. Oke, terima kasih sayang, panjang umur dan berbahagia. Cepat punya nomor. Nat Boruna Asia TV. Nyon Naboruna siap Bandung. Naboruna siap Manokwari, Papua Barat. Boruna siap Bandung, alain main tugas di Medan. Paribanda, Sian Depok. Omongnya kayak Parlo Pesnakin. On Edana Boruna Baban, Ibu Tony Irjen Pol Tornagogo Nababan Om Maibana, Surta Nababan Siam Medan. On Paribanda Sian Bekasi, Paribanda Sian Bekasi. Edana Sian Tebing Tinggi, Bapak Udana Sian Jakarta, Sian Cakung.
Bapaudana Sian Palmera, Jakarta Pusat. Bapaudana Sian Jakarta Pusat, Palmera. Aison, nyon adong ulos sian opungna di Tarutung. Adong opungna sada di Tarutung, naik pasaton ulos tupau puna. Sasadaon nama tinggal lopunga. Jadi di pasar ulos tu anak mana pasar mah. Jalan nyoma Bapaudana na tinggal di Cakung. Namboruna Sian Medan. Namboruna Sian Rawamangun. Paribanda Sian Rawamangun. Boruna Sian Pondok Labu. Naboruna Sian Bekasi. Bapaudana Sian Papua. Bapak Juana Sian Pasar Minggu. Bapaudana Sian Pondok Labu. Bapaudana Sian Bekasi. Inang Udana Sian Tanjung Priok. Inang Udana Sian Gudang Peluru. Inang Udana Sian Pejambon. Nyon Ibotona Sian Kalisari. Ibotona Sian Pasar Minggu. Ibotona Sian Tanjung Priok. Nyon Inang Udana Sian Cibubur. Nyon Ibotona Sian Cibubur. Idana Ibotona Sian Jatiwaringin. Ibotona Sian Cibubur. Ibotona Sian Tangerang. Ibotona Sian Jakarta Pusat. Naboruna Sian Pondok Labu. Naboruna Sian Depok. Naboruna Sian Cibubur. Paribanda Sian Cempaka Putih. Naboruna Sian Bekasi. Naboruna Sian Bekasi.
Maboruna sian Cikarang, Ibotona sian Jatiwaringin, Paribanda sian Jatiwarna, Paribanda sian Bekasi, Namboruna sian Gunung Putri, Paribanda sian Bekasi. Jadi oke, songan mak mulai deh. Jadi kami datang dari Punguan Marpaung Raja Sipaet. Inilah ulus punguan kita ya. Punguan Raja Sipaet Parupuon. Raja Sipaet Marpaung. Sejabodetabek. Ya. Kayak Nababat kan Marupupu juga. Jadi si Dina juga Marpaung Raja Sipaet. Nah ya. Tahu dia. Jadi inilah ulus dari Punguan. Karena kami ikut senang juga ya. Ito Muli sama Laena Baban. Pesan saya sama kalian berdua ya. Hormatilah orang tua dan takutlah akan Tuhan. Kenapa saya sebut begitu? Karena sewaktu-waktu nanti kamu di masa depan menjadi orang sukses. Karena itu tetap hormat sama orang tua. Walaupun orang tua itu sudah sakit atau susah berjalan, tetapi hormatlah terus. Karena itu yang mendoakan dari mulai kecil sampai kamu besar, sampai dewasa, sampai sukses itu orang tua yang berdoa. Jadi hormatilah orang tua dan takutlah akan Tuhan. Jadi kami mau pasahat ulus, nidagur homma, doba, tutup ini tapian. Manak tu dia pehamu mangalakka, saya dapok mah parsaulian. Saat ini sulu mah satu botean, upasat taima uloso tuhamu, saya sak mau menotu panggabian satu parhorasan. Par musik kami, baik kau mah na hobar tu nek pasaton ulet kami, baik kau mah na hobar tu sih. Estado, tuo baringon mandai di corando, che selakuna botong tomo, sito bolgo arna, sito bolamo, hamalan laguna lamo, salparo itu orangorando, atia berkapira berpemasato, masito bolamo, adong ende kuna cega estado. Daina dan Hela kami Nababan. Pada kesempatan ini saya selaku teman-teman baik dari almarhum Papa yang betul-betul merasa teronjor perasaan saya ingin mengulusi karena kebaikan Papa. Dan Mama saya kenal juga, tapi mungkin beliau lupa ke saya. Jadi kebetulan kami ini adalah teman-teman daripada Papa ingin menyampaikan ini. Semoga pemberian lambang cinta kasih dari kami melalui ulos ini sehingga bisa membuat Ito dan Hela kami
menjalani rumah tangga yang baik. Semoga cepat mendapat momongan dan Tuhan selalu menolong. Terima kasih. Buka. Puji syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus karena acara pemberkatan dan acara adat dari boru kami Hasian, Dena, dan hela kami Mikael Nababan boleh berjalan dengan baik. Kebahagiaan kalian tentu juga menjadi kebahagiaan kami. Semua kami di sini mewakilin dari pengurus Punguan, Poparan, Raja Marpaung, dan Borunya Indonesia, Marboni. Saya sebagai sekjen, di sini juga ada wakil ketua umum, ya beberapa orang dan anggota berdiri di sini menyampaikan ulos. Kalau tadi banyak bahasa Batak, saya pakai bahasa Indonesia aja supaya langsung bisa dipahamin. Ya, ulos ini tentu sebagai tanda kasih kami kepada kalian berdua. Ya, jadilah rasa kebanggaan kami dan kasih kami kepada kalian berdua sebagai pengantin baru. Tentu doa kami, semoga kalian berdua dalam membuka rumah tangga yang baru selalu diberkati Tuhan. Tentu sudah banyak kata-kata wejangan, sudah ada khotbah dari pendeta, biarlah semua itu yang menjadi bekal hidup kalian di dalam menempuh rumah tangga di hari akan datang. Semoga kalian selalu diberkati Tuhan, cepat-cepat punya anak, ya, dan rumah tangga kalian selalu berbahagia. Dengan kami berikan ulos ini, maka sejak sekarang kalian sudah resmi menjadi anggota dari keluarga besar Punguan, Poparan, Raja Marpaung, dan Boru Indonesia di wilayah Jabodetabek. Inilah ulos sebagai tanda kasih kami kepada kalian berdua. Dan ulos ini kalau bisa jangan hanya disimpan aja, Denny. Dipakai sekali-sekali kalau ada acara Marpaung maupun ada acara Nababan. Ya, biarlah melalui ulos ini menandakan kasih kami yang selalu menyertai kalian. Tuhan memberkati. Kami tambahkan sedikit kepada hela kami. Kalau ditanya, baru ini pertama ada logonya Marbodis Indonesia. Kepada hela kami, Nababan, dan Boru kami ya, ini yang pertama yang ada logonya. Jadi senanglah. Dan nanti kalau kami pun ikut nanti didukung Marboni Indonesia. Tadi banyak WA selamat bahagia buat hela dan Boru kami. Berikutnya di sini kami kalau banyak Marpaung ada kok. Biarlah nanti hela kami, Boru kami yang beli apa kadonya, iya kan? Jadi di sini ada juga ini dari kami tanda kasih dari Bapak Udam, Amat Tuam, Popungmu, hula-hula mate helada. Jadi hamu manuhuran non. Apa yang mau dibeli ini jadi de kami. Jadi sak-sak ni solo masahat tu berteam. Nunga sahat ulat ton di bagasan nasiroha. Saya sahat matu panggabian, sahat matu marorasan. Amang para musik nami. Tong mabek kamu jolo, sonak malelai mabek kamu. Ini ya, kalian yang beli ya. Jangan percaya berita buruk, jangan menjaga kemauan.
tema dihita saluhu na peparan ni oputta Raja Marpaung. Nungat hapasahat ulos pargueni holokta tuhelatta doho borutta. Ala nunga sipul siak kita saluhutna na marharangi peparan ni Raja Marpaung. Saunari tuhamuna na hormati hami hula-hula nami dohot tulang nami. Hula-hula raja silain, hula-hula raja silain, tulang raja silain, bona tulang raja silain, tulang rorobot raja pangaribuan, hula-hula na Martino Dohon, raja Matondang, raja silain, hula-hula anak Manjai, raja Sinaga, raja Lumbat Toruan, raja Takka Sian Huta Menado, raja Dami, raja Bolon, dia partikian Naulion, upasata kami matuhamu. Atik adong pargoni holong na naik pasoto muna tu ebebere munai. Jalala si somma pasatamu hata gabe hata pasu. Molo urutan na hula-hula nami ma na mga turhon. Partikian na ulion upasata kami matuhamu. Boru nami. Boru nami. Boru nami. Bona tulang. Itu jelas. Sonari patak kasonami ma horong ni hula-hula dohot tulang. Hula-hula silain sian huta silain. Tulang silain sian huta silain. Bona tulang Matondang sian huta na Romonda. Tulang rorobot pangaribuan sian tulang gasaribu. Hula-hula na Martino Dohon. Raja Matondang sian huta Samosir. Raja silain sian huta silain. Raja Simanukali sian huta Tarutung. Raja Malembati sian huta Palu. Raja Gultob sian huta Tarutuk. Tarsongoni mau tulang. Babolo pengadong nasala mangidom apa mi. Tuhami tulang nami. Maulate mediamu amang boru keluarga besar Marpaung ditiki na pirasa mutu amin yang pasaton ulos do hata pasu-pasu tu ibebere nami dihita horong hula-hula do horong tulang asa humatop unak pola hukuarete itu na singkat-singkat na ima mangarade bahamu hula-hula ni anak Majai Raja Sinaga Raja Sihobing do Raja Takka tujuh mau nukonya non mengarani mana muse hula-hula ini nama hamarangi Raja Sinaga Raja Sihobing Raja Takka Raja untuk Takka setor mah untuk kijang itu. Nah, dia nomor dua, aku belum butuh mbak. Imat, orang belum butuhnya. Orang belum butuh. Dia Raja Takka, tujuh lo mau. Misalnya, Raja Takka, ya. Duksayon mengarah di non Raja Sihobing, Raja Sihobing dia. Raja Sihobing, Nuksidi menok kalai.
Leon, tulang. Ya. Puji Tuhan, haleluya ya. Kita diberikan kesehatan dan waktu yang baik di hari ini. Kita bisa hadir di sini bersama-sama kita menyaksikan kebahagiaan kalian ya. Saya mewakili keluarga Tangka sangat berbahagia sekali bisa hadir di sini menyaksikan acara paradaton kalian ya. Deina dan Michael. Jadi saya di sini, saya Marga Lumban Raja ya. Ini istriku Boru Tangka, Raja Sinaga. kakak kandungnya mamanya Arga ya, istrinya Sandy Marpaung. Jadi di sini saya juga bersama tulangmu ya, Laiku Yayaski Tangka dan istrinya Elfrida Boru Marbun ya. Jadi memang kami memang di Jakarta ini banyak yang berkeluarga dengan orang Batak ya. Begitulah ya. Jadi kepada Boru bere kami ya, Deina ya, selamat berbahagia. Semoga rumah tanggamu langgeng, panjang umur kalian, begitu juga dengan rumah tangga kalian ya. Dikaruniai anak dan cucu bagi kedua orang tua kalian. Dan kepada Michael, kami titipkan Boru bere kami ini ya kepadamu. Bahagiakanlah dia ya. Dan kami percaya engkau sebagai kapten di dalam bahteramu, engkaulah akan memimpin dan menjaga Boru kami ini ya. Ada tambahan lagi? Jadi songoni mahatasian hami hula-hula Tangka. Jadi amang permusik nami alanai mangulusi hami bayan hamu ma ende diru-diru ninau ya dari Black Brothers Papua. Oke, mainkan. Diru-diru. Laido ito nami mauleate marigo konduk jujumu tuhami hula-hula anak manjai si hombing maselas dorohanami songonima nian suak songonima hamu manjalo haroro nami sai ganjang mau murmuna daripada obar sahitan andor halupang mena togu-togu ni lombu, andor hati ti togu-togu ni horbo. Leleng mau mangolu, sahak tu saur matua, patogu-togu pahopu sahak tu marnini, sahak tu namarnono. Sahak tu to solu, sahak tu botea tiga ras. Leleng mau mangolu, diramoti Tuhan, jala horat coras. Buat kedua pengantin, kami hula-hula anak manjai si hombing. Kami ini hula-hulanya Anggo. Ada mertuanya di sini, kemudian kami semua ini kakak adik, keluarga dekat. Kakak adik dan Ito. Kami turut berbahagia atas pernikahan Deina dan Michael. Anak Ajay Gultub.
kami ucapkan selamat berbahagia, selamat membangun rumah tangga baru. Kami akan menyampaikan ulos dengan diiringi doa kami, kiranya bere kami berdua selalu diberikan kesehatan, saling kasih mengasihi, saling setia, dan terlebih lagi Tuhan akan memberikan sukacita yang lebih besar lagi di kemudian hari. Jadi kami akan berikan ulos, terimalah dengan sukacita. Musik. Dihita hula-hula nama Ramaranggi. Matodang dok Raja Gultum. Horas madihamu amang borunami Raja Marpaung. Dihamu amang borunami. Mamereng tikki hita. Sali masuk dohami hula-hula nama Ranggi. Raja Matodang dok Gultum. Sali masuk dohami muse hula-hula nama Maranggi Raja Matodang dok Bonatulang Raja Matodang. Bonatulang amang boru Raja Matodang do mula tumpe dong Bonatulang do silain salimang gorau kamotong di Matodangi Bonatulang namanggulak do hela nami si Marpaung bapak ni siangga tuhami hami mah hula-hula Maranggi jadi sawani mah boru buah-buah sak kami sonari saat dihita perjolo pasahat tudahang dihamu hula Maranggi Raja Gultum bohamang sadahata hita upasa majo tudahang Bonatulang. Jadi melatih madi itu hatta melatih di tasaluk notar lebih di amang borunami Raja Marpaung. Tabusi itu hatta di barisan tikion ala di ledo petutu tiki di hitana denggan jalur mau di tumbar tikion. Disodo hami Bonatulang rap dohot hula-hula nama Ramaranggi Raja Matodang alasada dohami jadi rak masuk dohami disodo helanami opositor itu teh bereku dohot borunami boru silain tekas do buah-buah munajul nami ini itu jala disodo hami jong-jong nuaing Bonatulang muna dohot hula-hula nama Ramaranggi mulate madi itu atas naing jala ditikion digoko do jojo muna rodo hami tutu pasahaton las ni rohanami di naung sohot maupun nami di son saya itu hatang mana mangaruan sida sebagai keluarganya baru jala dirahmati Tuhan. Jadi tu
Boruk udah bere oposisi Jordi terlebih di bagasa persaitu kamu pada tigon Tuhan mana mangaleon napa malupon sah capa matang muna anggiat tumjulo narion ipasa muna anggiat mah didongani Tuhan songoni nang burson mama angga Tuhan mana mangarongoti ya jadi dohono mata muna tutu ador halupang main na patugudo lobu ador titima patugudo horbo buat Tuhan di lapok kabiri saya itu mamuno armal gajang muna mbak togu pahopu lohoni nang ini nama nono untuk pengantin kami berbahagia dapat menghadiri pada saat ini kiranya menjadi keluarga yang baru, berbahagia, kiranya Tuhan memberikan kemudahan untuk ke depan. Tuhan memberkati kalian, keluarga kalian. Jadi inilah kami keluarga dari hula-hula dari opungnya Bapak sebenarnya. Dan hula-hula dari Uda. Ya, ada di sini. Dari keluarga Matondang satu kami makanya kan sekali kami Matondang bersama jadi donom matuhamuna ari nang manadi kijak perngonggo membadi toru bada muna manosas tirang todemuna masih gonggoman tua lah lamamu tua sekoru di bawah tua tuan anak mamu tua bor tulan deron dongamuna sari matua sahab mendasulu saat utean dengan bilang satu lo tahun di bagasan turun alas neroha Tuhan teman mangaleo di hamuna bason songoninang di sude keluarga Marpaung dohot keluarga Nababan jadi songoniman we taban yang kiku mulai tema dihahang sama bona tulang hamisian hula-hula ni marang-marang di hamuak kamang boru nami lasrohan nami sadaro namang boru di ulota tung soni maulina mardala dengga dok sangat naking pehatan idang isomadok hami dorong bona tulang huida hami dorong senitahimuna rohamuna kamang boru nami tangyang nami tong di hamu amang boru nami Raja Marpaung sesahak maka lusak derengga tuhamu seluk nak kamang boru nami. Dapat mesona tu balik teng mapagabe tu modal lo sita doan. Arimu matong kamang boru nami Raja Marpaung gabe. Kalau hidah hami hamu dengga masih paluluan. Dia kanang nyamborukku. Opung ni si Jordi. Las rohanami amang bagas sadarion. Manete ilung nami amang naking duku berek kami ho. Mangulusi zong ko amang alane tong tangyang dok tong nami tamat tare bata ditabay may di huamang hahi pason lemar gugu mahuamang lem tu sehat na mahamang sadaro hamyak kaulah-ulah maraja matodang mabuak kamu di tangyang nami asa totok ko di dongan ni Marta de Bata. Terlumo bi madi boru nami. Margogo maho ito. Margogo maho boru paurus-urus nok kela nami. So ni nangak kapawak ko nami. Ingok da ito. Gumos do tangyang nami to Marta de Bata asa totok kamu di dongan. Nang salu dari hamak kanak inaburuk. Sada mahata nami tu hamuna. Ador hadukan natong tugu tugu ni lobu, pini utali pasat tong bet tugu tugu ni hormona mok. Bengeng saruma dua motong leleng mangolu, satu namar nini, satu namar dohodok. Songani mahatakku dihamak kawan. Diho baupu, rodo hamak katulang. Pasat tonulus, ulus nahapala sahapala tok pasu-pasu ni mata beta. Ulus nagazang asagazang umur muna. Ulo si Toro Rabu, asa Toro meribur masuk ke pinopar di hamuna. Perhatian nami dotang yang nami mangi dotang yang tempat tadi bata. Asa hatop pangatok tibu hamu tubuh anak do boru. Zupang mesok ina tua-tua.
Tubuh lama tok tubuh sikoru di lone perbatua. Tibu amu dah datang tuan anak doh baru dongamuna sorma tua. Sah ni sulu sah tubotian ni tiga ras. Upasa tay matong ulo sa tuwe nami. Asa sah mau tong tu parorasan sa tu panggabean. Tuk songoni petang nami tikon amatan batama namang kohi pasu-pasuna. Songoni mamang baru dihaw mamang baru nami Raja Marpau. Malutuk petuk perjul hame nomor heno di sana dengan anon. Pangidon nami tong tempat totong mahmu di dongani mangulah loto satu nomor saya. Asal nami tong dihaw makamang baru son tua-tua. Tangyang nami tong anggiak matotok kamu di dongani. Songoni mamang baru sak kami bona tulang do hula-hula marangki. Mulai ate magabe jala horas. Permusik nami baik kamu mah edena horas berkisah. Spesial song buat Boru Marpau dari Forsea. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku Nora bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba Katrin tulang Katrin ya. Katrin itu ada. Opo jari. Tulangnya si Joni. Bapak si Katrin nitip ulos. Bapak si Katrin nitip ulos ya. Gak keteng bapak si Katrin, tapi nitip ulos ya. Dari bandari kota Forsea. Aku sangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Ku harap kau masih sendiri untuk ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarku rendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati. Tanda cinta suciku ini. Horas, Horas, Horas. Namar-namarang si lain. Dohot bonatu tulang si lain, dohot hula-hula si lain. Asa mangaradi tak? Dihamu keluarga besar nilai nami Raja Marpau. Bisoro dohami marnatapak tulang rorobot pangaribuan. Digokot doho jojomu di otak kamu hami tulang muna. Mau liate mah di pasar rohanami. Songod dia las ni rohamunai, songni dotong las ni rohanami. Jadi diho ibotokku takas do hubir kami songod dia las ni rohami. Moliate marito hatta. Pangiduat do pita-pita nami di bagasat tangyang. Sailam tu sehat nama ho ito. Asaboy payuti hutommu. Sude paparamon las rohata. Ima si pangiduan tutuhata tujuluan ni arion. Jala sadapok masodong si tua-tua adori halupang ma tugu-tugu ni lobu
ador hartiti tu toguni horbo nang naong sarma dua maho ibotokku do sure anggim do haham satu nomor nini satu nomor nono. Jadi untuk IBB kami dari tulang kami mengucapkan selamat berbahagia. Harus diingat apa yang dipersatukan oleh Tuhan tidak bisa diceraikan oleh manusia. Sekarang kalian sudah bersatu. Terima kasih atas undangannya dan sekali lagi selamat berbahagia. Tuhan Yesus memberkati. Sadahop masuk sinu tua sahasa ni solo menna sahab matu bortea. Pasahaton nami maulos nagajang ulos na hapal si tolok rabon. Sahab mahamutu banggabian sahab manang tupar horasan. Amak permusik ngami. Naik pasahaton ulos mahami badamang manau bartusi. Molate marihamu amang boru nami, lain nami, keluarga besar Marpaung. Dison rodo hami, sian hula-hula di nama marangi Raja Silain, tulang Raja Silain, doh Silain. Jadi sisa dakon dak kami natulu. Alai ris doh mandokok kata sian natuli. Parjolo ma pinasahat tu hula-hula di nama marangi Silain. Romang itu jolo pedokok kata. Hula-hula nama marangi Raja Silain. Sisa dahata ma molate. Jadi pinasa ma tulak Silain. Mana tulak Silain? Inang muda. Sahalap mandokok kata loh, mandokok kata. Ano pa mangulosi? Sekaligus lo din ang mangulosi. Nah, maju bang, maju. Masa masih tulang. Iya. Nah, dulu nang. Tapi saat mau lihat godang tutuhani, alantung dia di pahi pason. Boy merjalan acara mon guru hasian dengan denggan.
Nang Tuhamu sudah kapino parninam boru nami. Saya sehat mahamu selalu na tujuan darion. Dia kena mersait saya sehat mak, tambah sehat hati amang nang diho boruku. Ang dope saya naik bereni mbak. Pau puku naso marsolhot. Bahasa sehat mau ate. Tujuan darion. Semangat ya boru ya. Songoni mah atas ya nau Tuhamu sudah pinoper nina boruku. Buat kedua mempelai pau puku na dua. Hadirkanlah Tuhan di tengah-tengah kalian ya ina pau puku ya. Biar sehat kalian berumah tangga, biar dapat momongan cucu, biar mama senang ya. Ya pau puku ya. Nah, selamat menempuh hidup baru mah ya. Butima. Ala kebetulan rodo na tulanga siasiatar kebetulan tulanga dang boyro ala hurak sehat ina. Pinasama tuang kiboru. Kepada keluarga besar Nababan, begitu juga kepada keluarga besar Marpaung, kami mengucapkan turut berbahagia kepada anak kami Michael dari keluarga Nababan, begitu juga Daina dari keluarga Marpaung. Pada hari ini tadi telah mengantarkan kita semua keluarga, dia naik ke altar yang kudus itu, mereka menjadi suami istri, mengikatkan janji pernikahan. Dan pada hari ini kita berkumpul di sini untuk acara adat. Jadi kita mengucap syukur semua dengan berjalan dengan baik. Kepada Eda kami, Mama Desi, karena peraturan prokes yang begitu ketat, itonya nggak bisa berangkat Eda. Jadi titip salam dari papinya Tiwi kepada Eda. Tambah sehat Eda ya, harus semangat karena mesti ada satu lagi David. Itulah nanti yang menjaga Eda sampai selama-lamanya. Kepada Michael dan Daina, khususnya Daina. Jadilah Daina di keluarga besar Nababan, khususnya terhadap mertua sebagai paraumain yang dibanggakan. Karena kita tahu Michael adalah anak tunggal. Jadilah kamu seorang paraumain, begitu juga kamu bisa menjadi boru di tengah keluarga mertuamu. Kasihilah ibu mertuamu seperti engkau mengasihi ibumu. Hormatilah bapak mertuamu seperti kau menghormati bapamu. Begitu juga Michael. Kasihilah ibu mertuamu seperti engkau juga mengasihi ibumu. Engkau tahu sekarang Michael bahwa Michael yang ada di Jakarta. Engkau melihat bagaimana mertuamu, ya, nantulang titip sama Michael. Jagalah mertuamu seperti engkau menjaga ibumu yang kau kasihi ya. Michael, titip ya mertuamu. Jadi hanya itu, kiranya rumah tangga kalian harus berlandaskan kasih Kristus supaya kalian berjalan mendapat berkat dari Tuhan. Jadilah kalian dua menjadi satu. Ingatlah itu. Landaskan mulai hari ini di dalam rumah tangga itu kasih Yesus Kristus. Pasti kalian akan mendapatkan berkat. Terima kasih. Jadi mulai timah diho itu di sondro rohami siak hula-hula silain di gokodok jauh-jauh muna ngada di hami tuk torop sopi gabe hami ala kebetulan na boru-boru silain lagi di rumah duka do nang ngoding di uki. Jadi nggak sebagian nak kiparjolo tu silao. Jadi itu itu tersongkot dua anak kima mereka itu songoni di bagaca parsahitan. Pangido kudodo gomos tutu hatai asanggia atau po sehat itu orang. Gurang gue perjuanganmu itu, papos roham, tetap berdua kepada Tuhan. Nah saya lihat di hoai pas sudah, adong gue beni beron serenai nenek si pangulionom muda. Tenangkan pikiranmu, jangan terlalu banyak dipikirkan. Ya. Jadi sarsongon na idot ina tua merohonok kutuho itu nan, ador haduk kang menato kutuho ni lobu.
ador hati itu ni orbo. Nang nak saur matua mahui wotokku, pairingin pahupu, sahat tu namar nini, sahat tu namar nono. Ima hata tu itu kudo sudah leku. Kepada kedua pengantin, ya jadilah keluarga yang selalu diberkati oleh Tuhan, takut akan Tuhan. Ya, ingat apa yang dikobahkan oleh pendeta tadi di gereja. Itu hanya peganganmu ya, itulah pegangan untuk hidup. Ya, tetap di dalam doa agar selalu diberkati oleh Tuhan. Asa dongonnya naidok nina tua-tua dohonoku, tubuh lak-lak ina tubuh sikoruk di dolot di Borbatua. Saya tubuh anak mau do tubuh boru asa dongan motong saur matua. Artinya mudah-mudahan cepat kalian dapat momongan anak laki-laki dan anak perempuan. Pinatiko kujur benda tu penitapian. Manak tu dia pihak mula dua mengalaka saya itu sih bentuk kamu untuk dapat persaudian. Sa di Solo masa batu botea tu 300. Mendunga sa atau kulot di bagas sadarion saya sa mau tu banggabian sama tu barorasan. Anggo ulos si pasaton nami sian hula-hula si lain. Hola 10 sada bulung ngo. Asing ngai ulos nanti norun ni pamareta terobah hide rupiah. Jadi ada raksa mengulo cita perjualan pinasa macam saya itu pengurus istilah dok beruna. Pengurus istilah dok beruna. Oh parbudi mana nanti? Oke menau lima. Jadi amak parmusi kami. Ala dek pasaton ulus kami. Baik kamu majo kodang dah obar tu sih. Ulos siang oku Naomi Jatiwari. Naomi Jatiwari. Sian tulangmu amatiwi siantar. Sian tulangmu Opu Margaret siantar. Sianan tulangmu Bekasi. Ulo sian tulangmu Amanisara Cempaka Putih. Sian tulangmu Amanisilas Cempaka Putih. Amanisilas Cempaka Putih. Sian tulangmu Pondok Gede. Oma ulos sian asada nopuk Monatolu. Asal ulos posian nopuk Monatolu persadani para nopuk di Raja Gideon.
Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Cek, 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 cek. Songon nasorodo piate. Songon nasorodo piate. Dang roperode. Songon nasorodo piate. Tapai ma museda, tapai ma da. Hita nomor dongat tubuh sisada mahatama ita dot keparan deputa Barnagabos ya teh. Dohot Jakarta Selatan dot PRSB. Jadi mau lihat tema di Tuhata perdengan bahasa na toktong mga leon hai pason, mga leon gugu di hita satu apala tikion. Boy merdalan blauta di bagasan las ni roha. Songoni ma di hamuna pamuruan nami Raja Marpaung. Di son digokon doh jojo muna. Rohami sian punguan keparan puta Raja Silain doh boruna sejabodetabek laus disodo sian Jakarta Selatan di sonang siang keparan puta Pernagabusi laho pasahaton perbueni holong nami dina rapmar las niroha hita dina uksahat saut menjalo pasu-pasu parsaripeon berenami pahopunami marhiten aposona di bagas joroi laus tauduti ma doho ulaon pesta ujuk pesta adat apala di tikion mau lihat ma di hamuna rajani pamuruan nami Raja Marpaung songoni nang di hamuna saluhuna na maranggi asa dohonon nami matong songo didok ni situa tua
ador haduka ma batogu-togu lobu, ador hatiti batogu-togu horbo, nang mahamu saluhuna mamuru nami naboru nami, saha leleng mangolu, saha atok tu namar nini marnono. Untuk bere kami pahopu kami, penganten, alemar sabatak mawate, ya tu siamudo. Dilasni rohata sadarion rohami sian punguan Raja Silaid dohok boruna Jabodetabek songon nau kuguari naking. Aladong do aturan di punguan ini 10 sare do ulos herbang molo sian hula-hula. Jadi sian nunga di pasahat naking dong atubu nami dua nai mau siap punguan perjoloma sian punguan pernagabosi ulos herbang. Na perpudian non sian punguan Raja Silain dohok boruna sejabodetabek. Usian pengurus siap punguan Jakarta Selatan ulos tinonut sadari. Songoninang aka uduran nasing nasubui pasaha ulos nung ada papungu dalam bentuk ulos tinonut sadari. Berenami pahopumami ma nagamanuhor ulos muna na dumengkan sesuai itu selera muna. Jadi diperjolma di pasahat ulos tinonu sadari. Pasah mak. Siap Jakarta Selatan do siap PRSB. Jadi mau lihat mak, diuduti mak. Jadi di lasena rohanami sadarion di berenami pahopunami rohami membuat ulos herbang, ulos nahapal, ulos nagajang jelas itu rob rabu. Perhitian ni tangyang nami don sudi tulang muna pungmuna. Mangido tu hatta debata, anggia di pasu-pasu tu hatta keluargaon, gabe keluarga na berbahagia, keluarga na sejahtera. Di pasu-pasu Tuhan keluarga hatop dilihat dihamu urat na togu. Luju-luju nak pasariam muna. Dilihat dihamu hai baso do gajang umur. Sahat tamu tu nasa hormat tua. Asa dohonon nami masongon dinok ni situa tua. Dakani arirang man apiak di tongaonan. Badam muna tong nasora sirang. Todi muna tok tong ma masih gonggoman. Asa tubuh latani si koru di dolok ni berbatua. Nang mahamu bere pahopunami. Tubuhan anak tubuh boru, dongam muna sahat tu nasa hormat tua. Asa sahat ni solo masahat tu botian ni 300 toho di rodang di bulan. Sahat mahamu liling mangolu, sahat tu panggabian, sahat tu perhorasan, jala toktong ma di ramoti Tuhan. Songoni mahatan abuy pasahat tami tuamu, lasma rohamu nama jalo. Parmusik nami, baik kamu majo gok las ni roha, ala suasana Natal, neng Natal. Mau lihat
si pasaton nami, mulutuk pe parjolo kami mang boru meninggal gedungon, bator cok kamu mau ulo nate. Cetuata mana mangaramu di taruda. Horas bajala gabe. Mau lihat mah hula-hula nami raja na burju. Nunggu di pasatamu untuk perbuin orang muna. Hata gabe, hata horas tu ibebere muna. Atong mau lihat, mau lo perjodoh hamu tulang dohot na tulang nami. Setu hatta ma nama masuk muda di peralanan. Songonima hami, ala hulun jutuk kami DP ulah-ulah nate. Habang jinggar-jinggar songgop tu si daw-daw. Horas mahami na tinggal. Songonima hamu tulang nami di dalam ulak dengan anak. Dada tulang na tulang. Songonima amang buru nami. Oh lo tulang. Nunga sipul hami sian hami ramarunga tubuh donga sahutan nami songoni nang hula-hula tulang nami pasahaton perbuini holong tu hela nami nyope pertikianon upasat tami ma tuhamuna sidok boti mahami mau lihat tulang raja bolon lihat kau maju pertikian di hami terlumobi di raja ni hula-hula doh tulang nami ati tungarok si pasaton nasida tu anak doh parumain nami mangido tiki hami raja nami ulah kamu mamang buru. Jadi songonima dihita sahak mati kina jupang mau basna jowota raja ni hula-hula ta dohot tulang ta dihamu raja ni hula-hula nami dohot tulang nami saluhuna nahu parsangapi hami hula-hula nami raja simamora siad dolo sanggul tulang raja lubatorua salitong ni huta tulang rorowo raja ritonang siat tarutung bona tulang raja lubatorua sian huta sipultak hula-hula na martino dohon raja lubatorua sia sipultak raja silain sia silain raja lubatoruan sia siborong-borong raja simamora sia sosor goting raja pangaribuan sia lagu boti raja nami raja bolon tulang nabasa dapok mati kina jupang obasna ati tunga dong raja nami pasahaton ni rajai perbuan ni holong tarlumobi tangyang tu anak dohok parumain nami didok na tua-tua raja nami dipudi hamu si pai mau di jolo si aduon di tonga-tonga si harungguan raja nami raja bolon hamu mana masih aturan dang na makurangi sangat ni rajai molotung di tikyon di pasah rajai hata si gabe-gabe tu hami pamurumuna tarlumobi tu anak dohok parumain nami rajai mana masih aturan maloma rajai di nama gunahon akka partikir raja nami alanyakka namasa noengon mangido mahami tuhamu raja nami asa ditikinan non di hula-hula nami raja simamora manipuli sude pasahatto nakka ulas dohot hatagabi tuhami pamurumuna ope pasatay ma partikino tuhamu raja mana ma ngaturhon boru nami Gabi horas ma raja ni boru raja nababan dihita horong ni hula-hula dohot tulang nunga jumpa tikina jumpa diobasna saat matuhita laos nan ditikyon mahita dinalaho pasahaton parbuhi ni holong marhite ulos dihita uduran ni hula-hula hula-hula si mamora sian bonadol sian dolok sanggul tulang lubaturuan sian litong ni huta tulang rorobot arito nang sian tarutung bona tulang lubaturuan sian huta sipultak hula-hula na martino dohon raja lubaturuan sian sipultak raja silain sian silain raja lubaturuan sian huta si borong-borong raja simamora sian sosor goting raja pangaribuan sian huta lagu boti dos marohatta di huduran di hula-hula sian hula-hula anak majai sian hula-hula na martino dohon ma perjolo pinasahat ma partikian hu ma mereng partikian hita pinasahat ma tu hula-hula na martino dohon raja pangaribuan sian lagu boti tuson mahita
Rap udur mahita sekalian, hita udur hula-hula doh tulang. Parjoloma hula-hula na Martino Dohon, Raja Pangaribuan sian lagu boti. Pinasat partikia tuhamuna. Laos mangihut ma hula-hula na Martino Dohon, Raja Simamora sian sosor goting. Laos mangihut ma hula-hula na Martino Dohon, Raja Lubaturuan sian huta si borong-borong. Laos mangihut ma hula-hula na Martino Dohon, Raja Silain sian Silain. Laos mangihut ma hula-hula na Martino Dohon, Raja Lubaturuan sian Sipultak. Pinasa pertekian. Dihamuna uparan ni naburu nami nababan rodo tutu udangan muna tuhami songon sian hula-hula namar hamaranggi pangaribuan sian lagu boti las dorohanami sok songoniman yang nang hamuna las marohamuna tuk susadi bihami naro alai na las dorohanami mengadopi ulaunon takas do tutuba bereng-bereng kami senak keningan kompak munai sada hamu tutu boy madok konon son hatani upama pinatikon hujur ma dito pinitapian manak tu dia hamu goparanina borukku saya itu sima hamu dapota persaulian. Kepada kedua pengantin, terima kasih sudah diberkati di gereja. Berdoalah selalu supaya Tuhan yang menangan keluarga kalian ke depan. Jadi saya enggak panjang lagi mau ngomong. Selalulah berdoa dan meminta petunjuk kepada Tuhan. Itu aja ya. Tupar musik kami, baik kamu musik naho partusi. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku akan lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi, oh ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi, oh ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Horas bari kita saluda. Jadi di hamu keluarga Roban khususnya pinopar ni ibu toko puhalason dua katu berek kusudi. Las roha asirwan Tuhan sadario tiur di personi perumah tanggaun ni berenami Michael. Horas tu ipasna ma kita saluda asatong horas tujulan narion. Di ho bere Michael dohot boru martangiang tu Tuhan hamipe di son lau martangiang tu Tuhan asati hatopo di litor dormu. Da bereda jadi auma simatuan ni udam nyan
Pertarutung. Ase boto ate Mikael. Dah. Jadi ba sidohonokku hatau pasa saha di Solo ba sa to batean. Leleng ba hita mangulu sa saha mo to panggabean. Si morang-morang ma permusik nami nunga jupang musiari pestai. Nunga jupang musiari pestai. Aku turi Tuhan tak Yesusi. Tuhan tu ibadah siang seroi membantu hitao. Asa kapot di debata. Dame wadi jorba. Rasti roa di debata. Azo mau kuse. Oh jibo adame tu por vivio. Pasaran batu dorami. Damari oh Jesus. Asa kapot di debata. Dame wadi jorba. Rasti roa di debata. Azo mau kuse. Pinasahan mapartikian tu hula-hula na martinodohon raja silain sian silain.
Jadi mau lihat mata pasahat tuamat tanah mertua di bata di apalatikion tung masailas rohanami hula-hula muna hula-hula namartino dohon ima alai si cika mau lihat ma pasahat tami tuhamu diakka namar hamarangi lain nami tung uli ulota di bagas sadarion asa dohonon nami ma songono dok ngisi tua-tua tuhangu lain nami iboto nami asa ador hati di menah togu-togu ni lobu ador halupang menah togu-togu ni horbo penggeng sorma dua ma leku dok ibotoku patogu-togu pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono. Jadi kepada pengantin bere kami dari tulang namar hamarangi Bapak Uda Cika, kami juga turut berbahagia menyaksikan pernikahan bere kami. Jadi selamat menempuh hidup baru, selamat berbahagia, Tuhan memberkati. Asa dohonon nami masong nedok isi dua-dua bitang narumiris minna tua pun nasomorop anak betong dihamuris baru betong torop asa emesi utabadua minna parlingoman si borok amat tadi batado silu tua saluh nama hita di barorot asa sahat di Solo minna sahat tu botian sahat tu tiga ras asa anggia matok kita lileng mangulu gabi majalah horas. Jadi permusik kami di nalau pasaton perbuin holong mahami tu bere nami. Baik kamu majo musik nahama na girang-girang ima ama labamba. To ride one horse open sleigh. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride one horse open sleigh. Dashing through the snow with one horse open sleigh. On the wheels we go, loving on the way. Dance along the way, make it spirit bright. What fun it is to ride and sing a sleigh song tonight. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride one horse open sleigh. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride one horse open sleigh. Mauliate mari Jehovah diulota para di hari dahulu di bulan Darengganon riter songom borang igala tiur songom matani hari rodak songom bulan dihamu pamuruan nami Raja Nababan doho donga parhudul nami Raja Marpaung lausom marasi gabe-gabe sia horas-horas sia kami ate dohono nai matok sia kami hula-hula namar hamarang kira jasi lain balitang matok bagabe tumudak ko sita doan ari di pau punami ada tong gabe ai den gadu hamu masih pau loloan matutu di boto nami opu halasan mau liate madok tu debata itu kajang umurmu 7 niarion lumu toko manggonggom padimu dimus sude akago paramon songoni ma di hamu helaku ai dia helaku olo nauli namar hamarangi dohron nai matok sia kami hula-hula namar hamarangi tapulang isi bagading matong didolok di pangiringan horas jalagami matok kamu namar hamarangi matok kamu masih pangiringan adora titi togo-togo di lobu ador hadupak togo-togo di horbo nandak saur matua matok karimu paniri popu satu namar ini satu namar nono. Buat bere cucu kami, selamat berbahagia. Tadi pagi sudah menerima pemberkatan kudus melalui naposoni Tuhani. Berikut firman-Nya, jadikanlah itu pun menjadi pondasi rumah tangga kalian, biar rumah tangga itu di atas batu karang, jangan di atas pasir. Ya opung ya, dohono nae matok sia kami atong.
Pira tiko kujur matong didolong itapian. Tu dia betok paupunai mangalaka. Tu siba da bota pansaulian. Da bota pasamotan. Asa marlala masih koru. Didolong itu batua. Tubuhan anak mahamu tubuh baru. Dongamu saur batua. Saha masolu. Saha tu 300 hodi rodagi bulan. Pasahaton naik mau ulos na hafal. Sito roda butuh hamu paupunami. Sama tu bangkabean. Satu parhorasan. Madiramoti Tuhan. Asal pemak pada nami nama lo nami. Mula-mula hoda mangaman. Pasat soba-soba isi tio-tio. Satu asatan na buku logu halalas di roh godang. Diamu keluarga ni lain ami di gokodo jojo muna roro hami lai di baga satikyon marlas ni roharo hita ima di nabi muna bere tu joron itu hani dina mamukka parsari peon di baga sadarion. Jadi si pasatoku hata sautik tu pengantin. Kami di sini dari keluarga Tulang. Semoga kalian keluarga yang bahagia untuk kedepannya. Panjang umur, diberikan rezeki, dan diberikan keturunan. Anak cewek dan cowok. Begitulah yang bisa disampaikan Tulang, tidak banyak, camkanlah itu baik-baik bereh. Semoga kalian keluarga yang bahagia. Arong taban. Iba musiki amang. Gabi. Lagu amang. Oh ya. Dari pulau dan benua bergerak selalu.
Tapuji batu hata jilok kamero lae dohot ito. Ini Namburu. Lagi di belakang. Mulaboy jong-jong stokkin. Na boruku sesi borong-borong. Oh nama na tinggal na boru. Sudah na boruku na asing dangarong be. Puji Tuhan, Namboru masih bisa memestakan pahupu panggoaran. Mau lihat itu Tuhan. Saya gajang mau umurmu. Oke, Namboru. Diho itu dohot lai. Saya sore hari ini, ya malam hari sudah, bukan sore lagi. Cukup terkesan, bergembira mulai awal sampai dengan detik ini. Saya mengikuti terus prosesinya. Saya senang, kami semua datang ini tulang. Cukup banyak. Undangan kalian 20, saya juga bingung, banyak. Ya, banyak. Jadi kami datang di sini berdoa pada Tuhan, terutama pertama untuk Namboru. Tuhan Namboru nakin nga dapat muhulos panggonggop. Jadi tuho nagurang biyaw makatai kan. Nagurang nakin na makatai kan. Tuhamo dohot itok ko do lay ko do surihamo. Akalay ko satu keluarga besar na baban ini luar biasa kalian. Tapi ingat masih ada yang lebih luar biasa di atas, yaitu Tuhan yang Maha Kuasa. Tetaplah bersandar pada Dia. Saya tahu lah sama itu yang baik. Orang Partamiyang. Gampang mengalih-alihan. Tidak ada masalah bagi saya. Tidak ada. Jadi saya kajang mau berunam-buruk. Saulah naik. Ador haduka main na. Tugu-tugu ni lop. Ador hati di tugu-tugu ni horbo. Pek-peng saur matua maho na beruku. Lot hamu sude. Laiku do ibotokku. Sahat tu na may rigiri pahopo. Sahat tu na marnini. Cok suna marnono. Jadi di hamu pereku. Mikael, Diana. Saya masih ingat. Saya ikut Martupol. Kalau kau mau berbahagia. Apa dikatakan oleh pendeta waktu itu? Masih ingat. Yang berbahagia adalah yang mendengarkan firman Tuhan dan memelihara. Hebat itu. Itu ingat. Memelihara itu adalah dalam kehidupan sehari-hari. Ingatlah Patik Palimahon. Ya, itu saja. Hormati ayah ibumu. Hormati opungmu. Hormati kami-kami ini. Hormati atasanmu. Hormati Tuhan Allahmu. Itu saja. Jadi atok mamu mendapat mabongan dasa roh aka basa-basa di Tuhan. Jadi danggo biam makatai saudara go roh Parmedan. Jadi Horas Salum. Puji Tuhan. Pertama-tama saya berterima kasih kepada Tuhan karena kami dari tulang kalian, kami dari lai kalian, utusan dari Medan, kamilah ini semua. Berterima kasih kepada Tuhan karena seperti ini. Saya dari tadi berpikir, ya biasanya jam 4. Tapi bisa diatur Tuhan semua rencana-rencana. Jadi kepada Namburu tadi aku udah ngomong sama Namburu. Ate Namburu marsu mata sambung ate. Jadi diberkatilah keluarga laiku semuanya. Ya dari mulai lai Siakangan, lai Ius semuanya diberkati Tuhan. Kepada pengantin Bereku Mikel. Tadi kita sudah ngomong, kau nggak kenal sama aku kan gitu, akhirnya sudah kenal.
Tulang hanya sedikit pesan, takut akan Tuhan, itulah dasarmu berkeluarga, Mang. Ya. Jadi setiap memulai pekerjaan, setiap memulai kehidupan, apalagi kalian ini baru membuka keluarga, emangnya harus didasari dengan Tuhan, selalu meminta sebelum melakukan pekerjaan, baik itu dimanapun kau berada, ya, berusahalah untuk menyenangkan orang tua, bapak, mama, ya. Gitu juga dengan bere kami, Marpaung, ya, karena bere kami ini hanya dia saja, boleh dikatakan jadi buru nababan pun boleh, mengambil alih, ya. Jadi kami berdoa, di dalam doa kami semoga kalian sampai ke anak cucu diberkati Tuhan. Jadi mulai hati Mas, ngoni mataku tutup abang, Mak. Par musik. Ala par ciborong-borong rohami. Ciborong-borong na buruku marabos-bos. Bikin yang happy lah. Sudah sore, udah malam. Nangga
samang boru. Dihamu amang boru nami. Raja Nababan. Marna tapak dohami dison hula-hula muna. Si mamora di bata raja sian bona dolok sanggul. Manggo higokon dohot jojo muna. Maulate nang dohonon nabi dihamu namangundang nang hami. Asa dohot hami makalaso. Pesta pamasu-masu parbagason libere nami. Asa tanyang nami matong tuamat tanah martua de bata. Saitibu bagabe bere nami. Nang hamu amang buru. Asa dohonon matong songon ni doon situ tua. Ador hadupang togu-togu ni lo. Ador haditi togu-togu ni horpo. Nang saur matua mahu. Pairing-iring pahopo. Satu namar nini. Satu namar nono. Botima. Dok dahang. Makatai mahita. Buat keluarga besar bere kami, layak kami, to kami, Nababan. Pertama-tama kita ucapkan kepada Tuhan Yesus terselenggaranya acara ini bukan karena kuat dan gagah kita, tapi berkat kasih setianya, kasih sayangnya sama kita. Di hari yang bahagia ini pernikahan beri kami dan boru kami Michael dan Dena. Tentunya kita semua di sini sangat berbahagia. Berbahagia juga buat namboruku. Masih bisa kita namboru melangsungkan acara pernikahan beri kami Michael Nababan. Juga tu lainami laiku lain Nababan Bapak Michael, juga Itoku Hasian, Mama Michael. Kami semua berbahagia. Saya dan Abang Tasya juga mewakili tulangnya Michael, Bapak Serin dan Bapak Paima Roy hadir di sini jauh-jauh dari Kalimantan. Asa sangap 12 tahun. Buat Michael, kita sudah banyak bicara Mike. Saya mengenal Michael sedari kecil, mulai dari TK. Bahkan saya ikut mengantar sekolah TK di Penabur. Sampai dengan hari ini kita bisa bertemu dengan suasana yang sangat bahagia tentunya. Opung Doli, Alasan, Borong-Borong juga bahagia melihat dari surga sana, juga opung papamu dan opung mamamu. Kita semua bahagia di sini. Tulang sebenarnya maju ke sini sudah terus terang aja Mike, udah berapa kali nonton YouTube biar lancar untuk bahasa Batak, tapi daripada berpasir-pasir, ale adong dohu surat, tuho bereku do buruku hasian, ujaha majoda. Di Gijang ma arirang, di Toru panggogoman, badan muna nasosirang, todi muna masih gogoman. Giring-giring matu gosta-gosta, tuboras nisikoru, tibu mahamu mangopa, magiring-giring anak dohot boru. Semoga kau bere bisa menjadi kebanggaan opung. Opung pasti sangat bahagia sini namboruku yang ku sayang ini. Juga bisa membahagiakan buat keluarga besar Nababan maupun Semamora dan boru kami Marpaung. Selebihnya biarkan Tuhan yang bekerja. Ito sudah bahagia, sudah gol. Memang ini yang kita tunggu-tunggu, ini yang kita nanti-nantikan. Dan Tuhan sangat baik, Tuhan Yesus sangat baik melancarkan semua ini. Buat laiku, Bapak Michael, Lain Nababan, selamat Lai. Overall saya lihat acara ini luar biasa sukses. Terakhir buat bereku dan boruku, semoga kalian bahagia selalu dan bisa menjadi role model dan cepat dapat momongan supaya ada generasi penerus. Saya rasa sekian, terima kasih untuk semua tamu dan amang inang yang tidak saya bisa sebutkan satu persatu. Hormat kami para Kalimantan Balikpapan. Terima kasih. Asa dehonon nami ma panipulini pakatayon nami
asataki ma jala ulualang galinggang jala garege. Saitu matong anak dihamu partahi na ulu balang roh boru parmas jala bareme. Sini burni bakka ma tusi burni hotang, tusi mahamu mangalaka, tusi mahamu dabotan akka parsaulian. Sahat matong saat di solu satu butian satu karat toho mayetong di rodang di bulan. Nunga sahat hamu leleng say sahat matu parhorasan, sahat matu banggabean. Amang pada musik nami. Partarias namalo mare dede. Naing pasahat ulus mahami itu berenami baik kamu nama akan naho bartusi.
bless you. Horas mato di madingin pirto di matogu. Amat tadi batama nama ngiring-ngiring jalaleleng mahamuna mangolu. Pirma poki bahul-bahul pasalongan. Tu dia hamang laka tu si mahamuda bodan akka persaulian. Horas gabi ma di hamuna berenami. Gabe horas ma raja niboru raja sinababan nunga sikok behu pasahat tami hata nauli hata boda terlumowi ma di hata tangyang nami hata pasu-pasu tu bere nami amang boru raja sinababan naing marneang muli nama hami didok na tua-tua bonenek pulima sian purbatua naing marneang muli mahami amang buru selama tinggal madihamuna selama jalan madihami dada amang boru denggama ulah kamuna amang boru horas ma mau lihat ma tulang raja bulun disude hamu hula-hula dohotak ka tulang nami dinauk pasahaton hata nauli hata gabe tu hami terlumobi tu anak doho parumain nami gajang mau murmuna tulang molope mulak kamu tu bagas muna tu hatta ma nama ngaramoti asa dapat masone dong ini tua-tua yang mengerbang bunga-bunga di padadang dadangari. Selamat jalan mariamu tulang, selamat tinggal maju di hami. Dada tulang. Jadi sonima diamu raja ni hula-hula nami raja marpaung. Olo mang buru isondo hami. Nungatung takas sah sude sian horongi hula-hula doh tulang nami. Partikian on upasatay matu rajai asal rajai mana mangatur sido boti hami tulang mau lihat ma amang boru sonari hita tu pengakuan nama nate oh lo raja nami wah hi sama perjolo mahami mang perjolo do amang boru rajai mana apa sahaton hata nauli hata nadengkan mangapu mahami tong raja ni hula-hula oh ido ate ido jadi songonima di hita raja marpaung sahak matu hita tok pangapuon alam si gabe-gabe matong raja nami. Oh si gabe-gabe mate. Si gabe-gabe na matong. Jadi hamuma pasahaton hata si gabe-gabe tu kami pamurumu kuapu kami matong yan non martongan ijabu. Mau lihat ma amang boruna burju. Nunga tutu neng sipul na maulot ta. Tangyak ta ma tuado panini beta. Asang gia tutu di pesta tahun. Tahu asang apa ma ti bata. Nang tuhita pasu-pasuna. Matutu tulang. Atau ngamang buruna burju. Sahak manauli, sahak manadenggan di ulot sadarion. Di tangyakta, di pengantin nata pestahon di son. Saya toktong may di pasu-pasu Tuhan. Atong donon nami matong. Sasak ni solo masahat tu bertean. Nungadenggan ulot ton saluhu na tetenggan nama akapacamotan. Sonari dihita. Raja Marpaung. Apuhita ma ulaut tadi bagasa no basoni. Sahalak masak kita. Ido, baik mamang. Olah tema. Amat taraja dot inatta suripada dot sude dihamu akan nama kaholongi hami tardu mobi mai di hula-hula nami dohot di tulang nami
parjolo ma tadok mola te godang tiamat tadi bata ala asidot holong ni rohana boy ita roh madapoton raja pamurota diulaon parbogason ni Borunami di Sadarion mulai sian manogot satu botari di bagasan las miroha. Tuhamu hula-hula nami dot tulang nami. Mulai te godang upasat tami dia burjuan muna tu pamboro muna tardumo bime itu bere muna. Takkasu pakalelan nami haburjuan munai di pasat tamu dekke si tio-tio dekke si udur-udur dekke sahat di pasat tamu ulos si gajang rambu ulos holong tu beremu cenggiak matong asini rohatni tuhatta sahat tuami mau lihat godang ma di hamu tulang nami cenggiak ma bahasa-bahasa ni tuani boy dapat di jalo hamu mar di pak ganda di bagasan las niroha tuhamu dongat tubuh nami dongat sahuta boru dot ale-ale nami mulai te godang upasat tami tuhamu di haburjan muna nama dongani hami lau madapat ton raja ni paburata tungima burjuni rohamu na marsada rohamu madongani hami daktar dokau buah cara mabalos nai sehingga ma amat tadi bata nama balosi sude adong piga-piga halak nama dok loja nai awon na mengurupi pestaon mungkin paru kilon kude ape dao ido hasurungaku mulo di botohamu guari Labuan Marpaung tersurat di lagu ni nahu malengkun adong sapotong lagu kata-kata nai katop marlo jongdo soluku di Labuhan Marpaung jadi imah surungaku tungi malas nirohaku tuhamu akadongak tubuku mola te godang ma tuhamu sayang giat mamat tadi bata nama balosi sude daktar balosi ami pabainan munai syed amat tadi bata ma dapat kamu akka balos nai sude tuhamu rajani pamburon nami mola te godang upasat tami tuhamu ala denggat doi bek kamu ulau non lao pasangapon hula-hulamu tungima sonangi rohanami madda potok kamu rajani pamburon nami jadi molo hurimangi patolu haliomma hami nasaripe mandapoto kamu sebagai partuturan nami imana parjolo ibotokku siakangan muli tu marga siombing nababan imana torasmi Irjen Pol Tornagogo siombing napa duahon iba bere nami boru pangaribuan muli tu marga nababan tikirodau di sidik kalang Omana patuluhon jadi takasdo rupa kalalang nami anak ni raja dohamu sayang giat ma boy kamu terus sebagai anak ni raja Situruon tarluma bima di marga-marga nasing molotung naing tapakajang museng patur-tuturan da godang gope akka borunami nabagak unak pola unak pola nabiaramu olo mola te godang ma asa
donok kuma hata si gabe-gabe, dot hata pasu-pasu, dihamu raja pamburan nami. Balitang ma pagabe, tumuan dulhan ma si tandoan. Eko saud, ianak kota, horas jalagabe, enunga dengan hita marsi Paulo loan. Matutu. Saat ni solo ma satu botean, nunga saat ita na mangulaon, ulaon na adat perbugasan ni Boru nami, saya saat ma tu perhorasan, satu panggabean. Matutu. Botima. Mulai hati kundul ma Labuan Marpaung. Wah, opuangga. Jadi songoni Mang Boru, nunga diripu sude hata sigawe-gawe, jadi pos maroha, upasat kami matahu apu humai martonga ni jabu. Upasaha matu Mang Boru. Mau lihat matulang. Tang nama ngurangi sangat mirajai. Molotung pesara siak kami langsung hasutun namin nung mangapu. Mangapu na uli maraja nami sangat marajai. Gabi jala horas. Songanima dihita tarlumowi dihamu hasutun nami. Mangapu hata na uli hata na denggam mahita hata si gabe-gabe sian hula-hulat taraja marpaung. Mardos ni roha mahamu sahalak ma nama katahon. Duksidungan non nama ngapu pasahatamu tu anak kota penganten dinalao madok hata parjulan no parumeta baru lia kauma tu anata sipulma pangaponi. Partikenon upasahat tu hamu Boru nami. Boru nami. Liak kamu jo mikot hasutota. Mau lihat tema dihita saluna di pasada holong ni rohani di bata sude ulauta mulai marsibua buhai sahat tu pamasu masuon jala sahat tu namangkar adat hita di bagas sadarion di dongani Tuhan duhita di bagasar dame duhita marsipa ololoa do hita saluhuna alani patut do konota mauliate tu Tuhani dang alani basaton dang alani gugotau saluhuna alai holan asini rohani debatado boy dengan sude ulauta di bagasan sadarion di hamuna hula-hula nami marpaung. Mau lihat tema di hamuna saluhna di siala haredeon muna di madongani hasuhuton di namangulahon aka adat naung ni patupani oputa si jolo-jolo tubu tohomai ra sangat melelahkan hami dokoron nami do totong mauliate tu hamuna suak songoni aka horong ni hula-hula muna tong do dokoron nami mauliate saya di dongani tu hatama hita saluhna saya di liama di hita aka cita-cita ni rohata nagabe bui dalan ni ngoluta tu kemudian hari songonima tuhamuna horong ni hula-hula marpaung suak songonido di hita akan nabaronga tubuh nababan boru bere tohodo sangat melelahkan jala tung ngasahat borngi tutu ulau tahun alai totongdo sabar hamu jala totongdo di dongani hamuna hami lao pasaheon adat ulau sadari na tapatupa saya tuhatama madongani hita salukna saya dileama di hita hai pason gajang numur saya di pasaut masude akat cita-cita ni rohata
Suaksongoni totong tu horong ni hula-hula nami. Totong do kono nami mauliate tu hamuna salukna sayang gia ma tangiang muna gabe boy dia akan uli nadenggan dihami. Molo tukpe adong nahurang lubi dia kapakateon nami dia kapangalahon nami. Saya tanya kok kamu nama hami anggiat boy dupe lam tu dengganna pasangapon nami hamuna kadongat tubuh nami boru bere nami. Suaksong ni akka horong ni hula-hula nami. Songon hata ni situ tua madokonoku dihita salukna, dirangkum dalam kasih, dalam nama Tuhan. Si titik ma golak-golak pangarahukna. Debatado siliat tua, jala sudema hita di parorot, nakpe di nalau mula pihita madapoton ingat tabe. Songon ima si pasaton nami, Tuhamuna saluhukna nahu otak kami. Mauliate. Hupasa Tamima, Michael, untuk mengucapkan terima kasih kepada seluruh undangan kita yang sudah ikut berpartisipasi untuk mensukseskan acara adat mulai dari awal sampai adat terakhir. Parumeta Parjulu. Ya duluan lah Parumain, baru nanti kamu ya. Terima kasih kami ucapkan untuk keluarga besar kami dari pihak Marpaung, Silaen, Nababan, Simamora dan semuanya yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Pada hari ini di hari bahagia kami bisa semua ikut berbahagia juga bersama kami. Tidak ada kata lain yang bisa kami ucapkan selain terima kasih banyak dari kami semua. Hidup Marpaung. 100 Parumain nami. Gimana sih? Horas, selamat malam bagi kita semua yang di sini. Pertama-tama saya ingin mengucapkan terima kasih kepada keluarga besar Marpaung dan keluarga besar Nababan. Mungkin tidak banyak yang bisa saya ucapkan pada saat ini, tetapi yang pasti yang kita semua doakan bersama adalah bagaimana agar acara ini bisa berjalan lancar, dan puji Tuhan sampai sekarang berjalan lancar. Dan semoga ini bisa menjadi pertanda baik. Tolong bantu doa bagi rumah tangga yang kami bangun ini kepada Amang dan Inang dan Tulang, Namboru, Amang Boru dan semua yang di sini yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Dan yang pasti semoga dalam perjalanan pulang nanti tidak ada mara bahaya, tidak ada penyakit. Semoga kita semua bisa diberi kesehatan dengan menghadapi kondisi yang seperti ini. Mungkin itu aja dari saya. Terima kasih kepada semua yang tamu undangan dan vendor juga yang sudah berpartisipasi, baik dari catering, sound system sampai ke segala macamnya. Mungkin itu aja dari aku, Dek. Terima kasih. Mantap kami, mantap, terima kasih. Ya, jadi imasak kami, upasa taima musik tuhamu Raja Paratanami. Mau lihat ya dihamu hasuhuton nami, hudul mahamu musik. Jadi songonima tulang Raja Bolon, manipuli hata pangapuon, siak kami pamuromuna Raja Nababan, didok na tua-tua horbo siti kota duk si sapang nawalu, di balian marjapalan, di huta marangalu-ngalu, hata nauli, hata nadenggan na pinasahak muna Raja nami, ape may di persabuhan nami, tua diawara nami, tukus di tukusan nami, takas may wapuhami martongan ijabu. Matutu. Sahak mamuse partikianon tu rajai mana mangaturhon.
Mauliate matutua mang buru. Nunga sipul hita pangapuan. Buha, mardala maulo-polo ang buru. Hami manaroto si. Hidote. Hami matulang. Oh, hidote. Amo makatahon. Tulang mama katawa. Ito ruway mo dito di tulang. Puji matuhatta siala asini rohana sian nasogot sa tuambason denggam mardalan ulautta. Atong dihita na marpugu di son. Didok na tua-tua silala kay kuruk silala kay toba. Dana dang marugut-ugut. Sudah mahita marlas diroha. Atok taulop pematuluhali. Olop-olop. Olop-olop. Boru nami. Iso mahita. Bagi kamu. Jadi bawa tulang sambil merdalam marah ke olupi ba Muhammad tahu duiti mau laut tulang diatur raja ima mau lihat mak rasa tak tutup mau lota mau lodok penon acara Paula Une tikir tangga danggunya di tempat onate. Oh itu tulang tang jolo bulus pasah tota anom di terakhir hita manipuli di bagas tangiang duk saya sudah ulota. Boy raja ima nama ngatur hon. Nauli dok cintrawa si benar saud. Mau lihat Jadi songoni mak di hamu hasuton nami. Miju rumah hamu tuson ulah honot tama ulah sadari. Oh lo. Dohot penganten. Lalu tu rumah hamu ulos ngaboi be dibuka. Tama. Roma hamu son hasuton. Kita hasuton Roma hamu son. Salah sekaligus tertutup panot tulang. Oh loh, bro. Borunami diakka sipatu pauta na hobartu ulau sadari. Borunami. Bama Joiso. Bama Joisi. Dihita pe Raja Marpaung. Akka nenek Sibuanota. Asa siapon. Perhatian ate. Aladang boy di son di bereng akan di sono somni ba molot tung hope sok simbolisna ang bonaking ngay pasakat bi. Nauli. Nauli. Pengantin di sama jo. Ido. Pengantin di Banjarnagi maju ade. Di Marpaung maju. Ido.
Jadi buat tulang, asa rohami bobuan nami. Nauli. Taruh kai majo. Romahamu. Mau lihat boru nami. Boru nami. Bukamu. Nah, taruh kamu matu. Taruh kamu matu meja ni rajai. Di sini kamu. Oh lo, jaluhamu, jaluhita. Horas matulang. Horas ma. Jadi di dia ke Namboruna. Asa di Pataru parumain. Ido. Piga, adong don nunu papanaruni. Ido. Adong nunu papanarui. Olo, tapay mo ajo. Oh lagi membuat dope. Sabar jo memburu ate. Oh lo tulang. Oh lo tetap sabar mak. Sangat ribut. Oh ngarobe. Pataruhamu makan Namboruna. Burunami. Oke. Ya. Jadi neng Roma akka burunami pataru pare memuna. Mangarade mahamu ang buru. Nauli tulang. Tsunami. Jako kamu anak naut parometa. Ya. Horas madihamu ang buruna. Horas matulang. Horas ma. Jaluhamu apa narunai? Pasatamu upa panaro. Situn atonggi tu sok pasatamu. Doho pas itu atong gini hula-hula tak perhata. Pasahatamu pas itu upa atong panaro. gini rajai. Ada pas itu anak tong gini rajai. Oh lo, lah. Nah, di pasak apa itu ham? Oh lo. Pasahatamu matu rajai. Ido, oh. Atongi boy. Ako nung ang alemburo kita natin, Okay. Atong muli ate amang boru. Oh lo tulang. Nung 10 laut tadi bagasa ng bason. Sir mapukulu alu urak sa faroba tate. Oh lo tulang. Atong tatutuk may bagasak tangiang amang boru. Nauli raja nami. Atok tapasonang marende mahita. Mauliate mariho ode bata alabasam. Mauliate diho ode bata alabasam. Si bahen dalani marhite anak itu banuam. Si bahen dalani marhite anak mi tu banuam. Martangi yang mahita. Puji ma Jehova aleton dikku. Jala sian nasarohakku mamuji guarmu nabariai. Ima hupasatami tuho ale Tuhan. Pinuji magoarmu ale Tuhan. Siala diramuti hodo hami saluhutna. Sian mulai nasogot ulaun namion sahat tu na mangujugi mat ibagasan ng bason. Diramuti ho didongani hodo hami jalatak denggando pagkation nami dohot amang buru nami rajai nababan. Ato nga ale Tuhan mauliate mahupasat tami tuho. Ato nga ale amang nabasa nung ngasipul ulaon namion. Naparjolo sayang giyak ma keluarga na baruon pasu-pasu oleh Tuhan. Pasu-pasu gabi keluarga sitiruon di hamim jala tarlumuwi ma namang umuji guarmu na bediay. Songoni mahami saluhuk na oleh Tuhan na marapumudison.
Nunga borngin ale Tuhan. Dinaing mulak bebe hami tuak kainganan na ibe. O matoktong naman dongani na mga ramuti hami. Jalaboy mahami tolhas di bagas namin. Songoni mali Tuhan ak kahami na marpungisom. Pasu-pasu mali Tuhan. Pasu-pasu masaluhuk na niuluan namin di bagasan omong. Jala tahu puji-pujian ma digawarmu ale Tuhan. Atong ale mang nabasa. Ginanay ko pasikopami tangion. Say tangin homma ale Tuhan. Rak mahita sumubahon. Tangiang ale ama namin. Ale ama namin na di banua gidya. Say pinorbadia magawarmu. Say ro maharajomu. Say saut malongon ni roham di banua tongon song gidyang. Leho matuhamis dari on hang luas siapar. Se sama dosa nami song panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami tegihot tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay horo na pun harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hiasang hapos saliling nililing na. Amen. Say di dongani asin nirohan ni Tuhatta Jesus Kristus. Dot holong nirohan ni di bata ama. Dohot persaun itu rubadia ma. Mangaramuti madongani hiton salutna. Amen. Oras madita. Oras matulang. Oras.